Ua whaia se whaapaanga a Amerika ma le United Arab Emirates ina ia fausia se no whanga tele i Abu Dhabi i whaanga i iaianga maa tau AI po le Artificial Intelligence po le malamalama whaona po nei i whaonga ai whainga wha teknolosi i masini computer ma le sila pia wha nei ono po. O le marienga la pe o na ripatia le CNN wa wha lawino i le vasa nei ma le a whaino ngai le isi lea no whanga o pito tele mo wha mataranga i whafo mai o Amerika. Wa fo yo la fa la tele ai ma ona maenga le nei mo le fa la tele no company ma pisinisi e le ngata i Amerika ai fa pe fo isa sa e tu te tonu e ui ele o patino le fa la uloina o ia au unanga. Stasi le o maenga o lo o nai malo si pe Trump o le AI investment ma wa fa i loa le atu alapi o lo iai fo ino la tau no ta inga e aveo stasi o tai o le rarangi i le AI au le io o le lua afeto le sutasi. Pa la lo fo e fa pa e wa ye marienga wa faia ma le United Arab Emirates e fausi ai no fuanga mo o nanga ia tau whamtaranga i te tonu Amerika e taipei foi o no fuanga le a fausia i le atu a lapi. E whailawasi le malama lama o le to tele le mata upe whaatatau i tala noanga a Lucia vāo tunu e lua. O ripoti de sou whaino ai sa whairoa i le taitai o Ukraine o Zelensky ma le presidente o take po Turkey i Ankara pe tai wa ripoti e le ieni tala noanga na whaia ma Putin o nei rei malangatu i Istanbul e pe o na whainoa ane Zelensky o le a whaatalia ne ai mo sa la whonatanga. Pairo e nisi so upu mai rea whaaitu wa wha umi tele le nei mata upu ma wata tau lava na tau nuu i se tau nuunga wa le lava vātanga ta uma. Ta ue ripote fōringa o lo whaasiusi umata umata i tai o atunu e lua o Lucia ma Ukraine a ngai i le presidente o Amerika Donald Trump ma ana ngai o inga i le mata upule nei e manatu fo inisi o le tūlanga tonu leo lo tunutulia e Putin. Wa iei fo isi ripoti wa ta wai e Trump o le mata upule nei whato a maea pe a umo no la tala noa ma Putin ia malo mata i tū pēr le rarangi i unga o ia whetuna inga. I Iran o matua i si i tia lava, ngā yoinga le whai ngā malo e ave wha malusia pe whasiotia fo i tūsitala, ma isi i tō whinga wha polkiki e pēna ripatia mai anisi o ofisa su e rea whae tū. I le UK wa whasiringia e leo nisi o tangata Iran, ma saromiero lato fuafuaina o se oswa inga wha terrorisi e tari tonu la BBC e fōringa sa fuafuaina ia o so wha inga more o ofisa o Israelu i Rontona. Ta ue ripote la BBC o lo iei wha maunga le wha msinonga mai take e wha pia foi ma Amerika o lo wha mauinai wha mauninga i le wha msinonga e wha tatau i le wha whai ngā luenga i Iran o kengi soli tū la whono e wha tino ina le whasioti o tangata i whafo mai o lato tunu e uisa o lato te ena ia tua inga i le temi o sola. O stasio i ngota a tele i neisu e suenga o Naji Sharifi Sindasti, stasio taitai o kengi Iran e loa tele le wheawe e ina whaavau malo o fuala au whasaina. Whai maile ripoti taru maile rua wherua o whaatele ina ia tūlanga tau sol tūla whono i le atunu o Iran ma lo tūturi roa foi e nisi o le autu stala. Ua whailopa po lenga o le whaalapaputonga o le soifua maroloina o le rarangi le WHO po le World Health Organization e whaatatau i atanura la tātu i Papua New Guinea le ua pepesi ai le vairusi o le polio. Whaamawina o le vairusi a fua mai le le mama o le fufuluina o lima po le tau mawhaina fo i o tau mafa mawainu e le o mama mai whaingo fia na pepesi mai i tangata. O le aila o lae i Papua New Guinea leo lo li patia mai eire pepesi le polio i le vaenga lua po le type 2 a wata ua i eire popolenga i le whanau la iti e meise le ito a te pui. O tamaiti i lalo le lima tau sanga le mātutua e whaingo fia tele o nā fia ma walapta ia tangata i matua i whae tete ma alo fia le a fia. Ua whaidoe se so upu mai mtanga rengo le vai papo au stadia o lo o lato fisoso ni atu nei i a Papua New Guinea mo le pui o tangata mai lea vairusi ma o le whai o tui pui o le a fisoso ni tere le tuiti o a fianga o iei tu ai ngā wha mai po le vairusi i le soifua o tangata. Ma le tala muli o whaalurunga o ofisa leo o le Pasifika o lo lato whaatala noina whaafitau li e whaatatau i le wheawe ina o whala au whaasaina i le Pasifika i le whonutanga le rarangi o lo whai e Dubai le World Police Summit.
O lea whonutanga o lo whanga solo le te minei wa o fia i por kalame whale o onga, ma ni whaaringa ma whaatara noa ngai whaatatau le mata upu. E tasi le me ua mautinoa ua whaopopo pere whaafita aurere nei o whala au whaasai nei le Pasifika. O whaeroa sui au wai o nisi tu ainga ngā yoinga ua whao ngāri e ila tau e fie au wai nei sori ngā tū la whono ua whaatau wai ma ofisa e pei o le Pacific Transnational Crime Network ma le Pacific Policing Initiatives ma la tu o unanga. O i tono lo mna o miai le ngā rue whaatasi o unanga whaaleo i atunu uma ia whaasoa whaamatalanga ma metotia e tadi atuai le whaatupula ia peo lea whaafitauli i le Vasa Pasifika. Ia o tala nara radio Samoa mo lau whaafonga mai i le nei fu ias whareile manuia tere lava le whaaiungo le vaiaso me se fo i fuafuanga o tore nei aso soifua. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa. Kasilima iwa kolu amo. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. All together Auckland. Tāmaki Turiki. Wana o le whetū moana a onga amata po le moana Stars ECE le a onga Samoa i Manrewa. Toa tusi, lua tasi tolu, Weymouth Road, i tua ane o le ekalesia e whakasai Weymouth. Mātou te tautua ma le whaamaoni mo le whanau. A wale whaatau waina o le ngangana Samoa, anga nuu, whaasino manga, ai maise leo na whaakerisiano o alo ma whanau o le atunu. E tolu sifulu i tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga malunga atu. Lua sifulu i tūla e le aise tutongi, mo le whanau e tolu tausanga anga i lalo. E tapena le whetū moana le tia le tai au. Whapea le tia o le awauli. Nappies ma wipes e ma wafua. Whafsota i mai loa mo se awanoa o lo walo. I le olua tasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, i o loa e whaatotonga ilo maota, ini tau le lei, toe anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua, lima whāwalu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. Samoa, le nuu o te nofo ai. Pe wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. O solela, susulu mai, ma o mana tu ai. La Samoa, le nuu o te nofo ai. E wha pe whea, na ngalo atu o i lewa ai. Samoa, o le penina, o te fia i ai. Angi mai se matangi, se momoi atu ai. Lo alofa i la Samoa matalasi. Angi mai se matangi. Ja, talofa lava le pa ia mawalunga o le whaafonga tāpua ia. Mai se fo i o le sila mai moa. Samoa le atunu pele le nei as whareile. Ua tāwalunga i ai ia Faiva o Samoa. Ua nganga ifo fo i le la. I se teimi lava i le o toe mamau.
O leo wa se fulu minute wa te aile tu lai wha, wha boi o lo manuia le atunu ui na uanga ngā ele lai le tai au. Ia mala usu fo I tiu te mawhaiva masani wa te tofi ai. Whaftai le tua o leo ua mai atu fo I le au danga ma le tautua, a le telenga I a whungabua po le tofa fo I a se umanu Francis Ioane. Ia whapea fo I a tātu telefou I vai whanua. E le ngata o mea lo tutupu I Samoa, le Pasifika, New Zealand, ma Australia, ma isi atunu o le laulangi. O le whaua wina o le tautua. O le sui le Radio Samoa, mai Canberra I Australia. Ia le tua fine. Ia Pomare, ia whaftai atu le nā fo I au nanga. Ia isi taimi o lewa ia so whaau au fo I pei o na masan iai. Ia ai le mawhai o na uai le tai wa tātou toi whailoa I fo I le langi mamama le soifua maua ia a wā le hanga le leo le atua I lau tau soifua ngalue ma le soifua tautua ia po le soifua au na foi le alava le tofi ua a ngai iai I tātou ia mau tātou wala aunga o Faiva e whaia I le ngā taifale. Faiva fo'i e whaia le bātetea. Ia o Faiva fo'i e whaia I le tō sivi ia ma le tua vau. Ia o Faiva uma ia o mea lofa le tua ua fo ina mo o e maa. Leila se me ki kango e fu e whaile ngā rue ngā lesi kangaka. Ia. O tofu tātou le mawhaina saule insini e whaile ngā rue ngā lesi tangata. Pea lua tu fo le lo ia e loke ia le ia le palama maloke e fua ma le kise mo me pena. Each and every one of us have been gifted by God with so many blessings and talents in life. Ia le tātou usule le pese fōlea ale kale sia mamona. Whaitau au manuia. Pe whaitau au manuia. Count your many blessings that has God have bestowed upon you. Ia le na, e ala le bea le una tātou fo le sa isi taimi whi mai. Ala ele me ua kele e mea le ngāri I la koupo le ngāka mai kai. Kai kele fo I wha mungianga ma kālengi, ngāka ma la kou munguia wha laulang. O ea, ma fua mo I ole le sa iti. Sa ili le tangata. E mawai ia le wha mungianga. Ia masila fia le tua lo ia I lo loto ma le nganga he fia sa ili tui ona te tala I na mai lea. Sa ili ia ona usau ila ia le I fafo mai le mele te la fia. Ai whaftai le tua ia se taimi ia whaauau le whaatalofa ai whaatalofa ia te oe mau whaalofa atu le pa ia maurungo le tātou tanu a lo le ngā lulu le nei aso a lo fo I le taua tai ma lo le pale a lo le whaatotoa ia ma le ono sai I ngā ruenga o whita malu I tau I lea taimi ma lea taimi. A o leo ua tātou au lia le aso whareile ua tāua lunga I eile tele o ngā ruenga mau tau Faiva mamalu. O leo whau whatasi mai la umalo masani o le paanga tō tino le si ufonga Samoa. Ngā ngai fo Faiva ma le tātou polkalame o le aso tō nai o le tāno ava. Ia ma le tele la voisi mea lo mana o mia ila na fasua soani. I le polkalame le nei, o oe ma le tula fono. Ia oi fo isis, le sātini le li imalu le malo au le lei. Ia o leo se e mai I ona se tanga malu, ia le fionga ia tumanu vao. Siki a shu. Fatalo fatu mo le nganga whaalo alo. Aftai le tua o le whau ta whiloai. Ia mawai le avanoa. Tate fisota ia o leo te kovava ia kupo feri le fo ia ale ia kau ele le loko le I la se mangu ia ia I le ava le fa la le tu la le fiafi la fiona sa ve lo fiona le ia taua ia via foi no le fa tava e fa talo fama o folo fatu le pai la silasi o tatu tunu o ne fiafi ia I ona pai le tua fa pe foi tu mai o tatu tunu te mamtina mat tua
tātou pānga masani e ne ngata I nungo re tātou aris whasau ne o tātou le tio au penga te whae langi fo I o loo whaonga ina fo ia alwatu ia tātou whasau longa mara tātou porkala mera ne fiafi ia whape fo a inga ma wono whafunga mera ne fiafi ia whatalofa ma o folo whātura ne fiafi tofa man malolo tātou tapasi langi malo se fo mon ia malo tawa tai malo fo ngalo lo fionga netu lo fe ya malo fa tai lo fionga la pale fo mo lo sai o la ta o tale pesele ya ai si sa ili le lei ia le ta camera mo le tulanga le ele walu le di da mo fa ya sa o skala kareli kanga fo ya le le ta to o tale pesele tala mai le langi lo la vea ina na ia a apa mai ai o Yesu I lo lima mai a se mai a ula whano I le afi o le taunu unga le na o ala o satani Yesu a mali e wha aniu a ati a o le sa I kena lona tali whanau a le atua ta pena masa uni Wanata lo tawi Sa tuli lo aina pea uele amanga paia A o ufati no la tale ni ma o fa Fia fia O mea ale lalo langi maletino ua ota Ina ua ufia lo uloto ele amanga paia Tama vale ua ia fili Molona fina ngalo ina ia o faalia O mea nilo ua ia au maia o te whaailo atu O lona matautia Watapunia nei ole alofa tunoa O lo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe au le na ua wha ailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Le taimi lava lea sa vala a wai le atua I tulu inga ole nei lalolangi atua Tangata o Israelu o I fea mafia Fo I maia I te tonu o tou sa whaatawhia Ua toe alofangia ina e lo utama O Israelu o lona nu umalana fea ngainga O Israelu o lona nu umoni lea I lalo nei Malona ainga Ta te e mai nisi I le nei whaalinga Se watutu sa matoma se ilonga o mea eva aya A o fea o lo wha atua I le atua e lewa aya E a fio I mea lilo ai le o le wha le tino Wha aya I lunga o lo ulu o lea ua taunu E pule o le atua I lo uloto e ala mai ai lana upu Ta o fi mawia I lau manu le na sa e tuli Nei e toe tangi tui Watapunia nei ole alofa tunoa O lo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa O le fe au le na ua wha ailoa Ua toe lili u fofonga o lo utama I lona numa ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga
ai I mea mawala lalo Pale faa tau wa ai awala mai ai olona mana Ai ua tau solo mua lava I le au kerisiano Ona fai upu mai maleva ai mawalalo Ua tou fuaina mai au I le faa le tino Ai ua tau aso tou mata I ala o keriso Ua fai loa mai e le atua I tama vale vale Olona finangalo Ua tapunia nei ole alo fatunoa Olo ua tua I le lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona nuuma ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa faya e tangata malona anganga Ua sae lua ina le ia pupuni o le alofa tunoa Salave ina I oanga sala le lalolangi atua Ua faa mutaina e le atua o le na avanoa Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale vale ua ia fili filia Molona finangalo ina ia o faa alia Awa ele faa vauna fina ule anganga ule atua Mamanatu o tangata Watapunia nei ole alo fatunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona nuuma ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa faya e tangata malona anganga Ua tapunia nei ole alo fatunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona nuuma ua ia toe alofa ina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa faya e tangata malona anganga Ia le nā le siufonga o sua tolu manave misinuki Ia e te talalo ia e fōi ia le tātou whaino inga i nei as whareine mo tāwalunga ia i tiute ma Faiva o le atunu Ao ngā lunue pēr ia le tātou insinia i le tātou camera ma tātou masini Ia ai ona le manu le tātou taimi O le nālawa e mawhaula e silasila mai e ina Ai le mawhaula o ilo atu ia le fionga le li satini Ai i le nganga whaaloalo i lau fionga I le li malo le malo satini tumaruwao siki asiu whatalofa o le ua alo i le tā whatalofa I le nei fo I vaenga o le tautua le siufonga o Samoa ma le whaopoponga o le tāpol kalame Ia o oe ma le tulafona o a mai lau fionga Manui whaftai lau fionga sa vea Ia e pole foi ngā kemo ngi ia ma faisi pisi o le nei vai aso faisi pisi o le nei vai aso na ifnotanga foi le nei vai aso fatula ngaina foi o nisi o polo keti o lo tamfal le matanga luenga ngā lue manisi foi o matanga luenga le malo ia vai aso nei sa inisi o fontanga foi le I fatala no ai nisi o vai ngai pui ai ala mafana leo no liliu mai Samoa Ia
Una lo avela valea ma fa fita u di lo fa tupu le ia te tono ni sila nei. Ia o lisi vaenga ia, Faiva si pisi fo ile te fa tu langa ina o vaenga o tato recruitment. O li mata ia mtanga luenga leo mai lato fo le tunu o lo fia o mtanga luenga leo. Ia ma tara noanga na fo imere tato community po le lo tato tunu lo tele. I vaenga fiso ta ima fiso so ni ia inisi fa fita u li, wae fa isi tele fa fita u li. Sa mo waku ai pe funinga mai le koe whakere. Ngisi ia sa whio lolo au whaateleina ia manisi whio so ni ngā tū la whono e mo ia leo lo tupulu te mine au peu fo ile le ua leo tue te tele. Pera vanga le ram rate mo ia leo tue te tele te mine nei pita. O lo a whaina i pera saunga le mo le tunu. Ta tonu fo isa pisire neva ia so e lau whionga ma tātou malis whasala. Ma dia lava ia e whapena lava ia winga le soifona nei wa au tonu. O le daua whaititia na nisi o soli ngā tūla whona fo. Ia masalo o le tāua tele o le whaalongo pea o tātou talanoa, ma talanoa, ma whapena fo. Ina lapita ia ai, ia le tele o mātua e. Ina ia waala lātou whanau po le ale tūlanga o lo iai, ia ma ia fo i ngā io ingo o lo whai e soli il tūla whono. Ia lātou tausanga ma ale ale. Ai, o le ase taunu unga o iai, ia le recruitment lea sa fonga ina fo e lau fionga ia mata ua i isia ta proklame. Fatai. O le aso sifun ma le valu o le masina fo. Le e fai el tato su inga tele le. Lu sifunu ila tau leo le aso e maritato wa angole unity. Ia o le aso lua lau Julai e fai e le sia tato semina. Aso 5 Julai fai e lo maritato su inga unu fale. Mo le tato a semesta munmuli le tau sanga nei. Ia le vaenga lana e foi whailoa tu le atunu. Ai o lo vai to tero le atunu o lo walau mai. E fia au vai fui le nisio tato semina ia ma fia mamana ma foi vaenga na vai ia o le process po o le whaatulanga ina o vaenga foi ia pe afi te fia pale mtanga luenga leo. O le vaenga pito silian tau o te tala noi le atunu. O le vaenga ta ua o le iai leo lo lai sene. Ia. Awai e mai maulo tinga ina mai mau fuilo taimi pe a fai e leisa ulai sene. O la ula lea fautuanga i lea tunu sila mo e sa ili lai sene. A senge longa lua vuta lata ina o ina su ili lai sene mulmuti. Mana ia. Ai a fai o le whako asu il masina nei lo lai sene lona winga. E wha atali la ele amatanga o le tausanga fau. Whako am fai lo la i e leanga laka i e whalo te me te apalai. Au faisto o tele o le tunu mantua fo. O le 5 se lau lena mai e le malo. Lena whaatulanga ina o le aso tolu sifunu o Juni. E o atu e fu le lewa o tau e sini suinga. Ai a peita. Ia o lo ieni se whatuna inga o lo tam whainu tanga lunga. Pe uno tu e whaapupu atu le manatua voila. O lea o le a tau mwhaifo e whaisea o ngai lunga nei au kanila vaia. Ina ia sefe ai le taimi. E fai malanga tu e Wellington e ia to tele. Ai a o ngai lunga nei. Ona ia manatua fo. O au kina ni lava ia o lo i ele whainu mera pito sili ona to tele o leo. O lo o mana mia i au kina nei. Lua, fai si to tele o leo i au kina nei. O leo u fai malanga e se atu i Australia. Po nisi fo u wha maa vai, po wali taia fo i mai ngā ruenga. O lona winga la. E te le asi omo le kam fai fo le koe whakum. O vaenga la ia leo lo fai e nisi o ngā luenga ni tanga luenga. Ala ofiso sani lava ia la tunu. Aua e te apalai. Pe a fai e le o lava le lo ato otoa. E le ngata lai seni. A fai wa e lo lai seni. Aua e te apalai. Pe a fai e te li tala noa mai mo se fiso ani man fautuanga. Ona ia ile taimi e ele manatu le tunu a kong e fai ngō fia su nga peikai. Ia lo pomonia e fai es fa fiu su nga lisi taimi. Ia lo na winga la. E inisi o vaenga e te wala au mai ai. Tātou telefoni ma batu staimi mun mai. E tā te tala noa ai, ma whatala noa ai, lau mo i mitinga ma lau mi taupu. Ona mawale so ani mo. Ia te mine, o lo fai asko keri. Ai wala au pēle atunu. Mawale avano. Mo le sile vaenga tilo e mo lumana i oi male ai. E iai ni vaenga fole le whatino ai ni mock tests fole le po oni nai suenga whatai tai fole le tau te malmalamba i tu ainga mata upo la fsilingi. Mai whaftai sabia. O lo lungor tātou penga te whaidang lawa ia ale mtanga ruenga leo le vaenga lea. Peita. E susu mai pe te afio mai lea so lua o Julai.
i le tātou semina. Ona mawhai lea ona tuulu soa whailalo e sau i lea so 5 o Iulai o lasto na ile i Mount Smart. O inga bātu o ia te o se Moktis lea. E su e fu ile le manatua lea tau o marwhawhunga le tunu. E na mātou la wana unau ta inga. Ia, e iai le vaenga mātou te mana o mi iai li mata mai ta i ona tanga lunga. Ai te tau fui, ona iai se vaenga mātou te sosoni le tunu. Wai le se o ngai whako o mai ai aku le papasi fui. Ai se a, e le o iai se vaenga sosoni. Tāpena. Ioi, o le vaenga nā le tāpena i mātou, o le whai o mock testia. E awe le mta i le tātou o tunu i la so 5 lea. Whailau su e ngai maka e mākou, a mātou ai atu ora o se kiwi. Nā watu le whautuanga i atu. Ai ready le puklo le i lo la waonga. Ia o lau su e ngai, ona puklo le ale ai. Ia, e whaile selection teile po la so le whiriwhiri le so inga urufale. Ona whaile ea o manisi o na mātou pitola au. Pe e te anga wa amur tātou wa onga. O le whautuanga lana tātou tunu. O wake wawe. Take your time. Take your time. Ioi. Vili mai, whaisaka kukala, a whai o mātua ma whanau. O le sile vanga tā ua. E ele taimi. E nau wai mātua. Ai no yelo ko komiki. O la whautuanga. Tala noa le whanau. Vili mai mo ki kalango. Wari sile vaenga isu e fo ia le tamai tiki po le lei. Wai leska mai kiki e whamui mui māku e whai ere vaenga deo. Ai a ora teimi mātou tala noa. E fiu e whakalango orga mai kiki. O le sila o le si vaenga e mana ona mātua i se rumona i le lei o le whanau. E mafoforka mai kiki o la whautuanga. Whai le whanau e vili mai mātou te tala noa. Ian kakwana ngoa rola i lea. Wai le e tusa le le vaenga lea matatou lai seni. O telo teime vili mai nei mātou a fu le manga e mai o la kouwalo. O kongo le ku ula loma awe de lisi. Ai o ila so le aonga le o mai kamiki. I le ofio o mai. I o na mai maule o avano. O le vaenga la le tau ai tala noa le whanau. E vili mai whaisa maka ukala. Ia ona iai lo le sase whatu langa ina fu le tātou te whailoa iai. Ima watu fo inisio fo tuanga so Sunday mulu mana. Mana i tele awa o tua inga whai unga whapene ima whiriwhiringa. E whai e le vāo mātua ma tamaiti. E tā ua tele i le whautuanga mātua. Ai o ngā tasi la malangona o le tamaititi. Awa o tua inga whai unga whapene. It's going to be for life. Ioi. O le a fia le o langa o le tamaititi po le teine. Mo le o langa atoa. It's a life commitment to the law. A life commitment to protection of the freedom. Male sa o le tonga. Male ola le lei o tangata tusa male tulafona. E se tau o le vanga ni we tau. Wai e le o se mea mongi. E mea una ni. Ona e hei vahenga o le ngadwenga. E whai asi o ngonga i le mawhauwhau ala, ma whana blai te le o mana malama. Te le o vaenga fo i o whala bilawe tutupu, te le nisi o vaenga talwhati i tai o le whai o tangata le mtanga le ngane o le sia kangaka. E le ma whai o na ia tali e ina i le vaenga ne pele lava fo i le onga o ila e mana i e le whatatala noa ina ia mana malama uma i la tau e fia a waile mtanga le ngane o le o mea ia le e tauna. O ngā uwha i kiki, o mei e te tauna o la pata penai. A wai e le keimi. E ke saule kongon mkanga nuenga. Whainka ianga e koe o ni whawhope a whai e le o iaini si tarwhati i tai e le o lava lau life experience. E ka kaunga e sau i wa lava le le lau tāpenanga. E fia e se whai karu si singanunga. E whaingo fia. E te leo nisi whai le ma whau manga o lako i mosin kausanga. A sau nusu ko sanga mulmuliangi o le tonu mtanga wa fainga ta ona su si singaluenga mo mua ele uma ona fa uma wa o le sifu la fo tuanga i matua ma fana a fai o ngai fai sa o pepali inveski fa uma po la no no ta inga sa ve mal fa fonga le tonu ina ia o mai ia alo ma fana o manisi fo le tonu ma tu tinga ru fa ta sin mtanga lo ngalo le e kauanga awe la fa mo lumana i la tau mal fana o la fa kuanga a fai o ngau mo sa kon kala ke la kapipo o fe la se kala pulelei po o lunga tu fo wa o tu lunga ta lunga fa va malo muri e ma fo kanga lunga lo plan piringa ai fa wa fa ngale ma no yer fa wa alu fai le ma fai ngata i lo ma fai ona e fo i mai lo la ile lua ia a fi o ngai a vesa wa onga
Fa uma le la uma. Maria. O pe se mangu kia ya uma. Fa uma. Eu coi la vea, eu coi fa uma le na ona. A faia kwala o le ya. Ya fa peni, a fa uma le o me ia ruina. E do me de kau no. O le uma fa le mal mo. Au I ese ta o vanga le ia fa ngo fia fo ile le ya lo ma fa na. Ona mingo I isi vaenga I le lumanai. Pe a faile walu walu fa pe yo wala va foile ngalu ntanga lu ngale ola wo se di sim kanga lu ngal malu le e fa ngo fie fo ai sia ola wala va ka pe ngalu na lumanai fo le kuspasim va nga fa pena. Ai man tu foila e mo la kuspasi ko ntanga lu ngale lo. Mo wala diploma of policing I tono ntanga lu ngale lo pe a umoto sanga lu mo. Pe a uma foile ona fa tino ina ni si o vaenga tita ona fa uma fa wa ese fulu ka ko mautus fo ia tauna ona fa uma e uma na banga ona mawolo la ero lo spasida ia mai ele ngata fo ile na I lo fionga le satini ai ma fai fo I on a progress ma ole al waluna iluma wa uma mai ia la tau fo le street beat Ja, so yo atu lunga le satini sindia, o atu le inspector, mo atu le superintendent. Yo nisi vo I wabava ai ingaluenga file officer in terms of management. Ma le human resource management. E anga ia latu langona fo le mole anga ngai lumawa. Lo te fatu nei. Au te masani le to telefo yo nisi o alo mata mafana wa. Ale atu nu. Tupu mai na tula I mai le tele o tausanga o mawai. Sa I o lava na avea ma komsina o whale ma komsina lango pe o le fionga le ngaftasi a fui maono Les McCarthy. Tasili nā tangata ia lea o wawai atu nei ia au mua o wawai atu fo I le fionga tofi lau. O lea o wawai atu fo I o tu mai tangi olo le fionga ia fata. Ia o lau fionga. Yo le o lunga o me o tofinga satini wa yai pu lenga o me ia so ele ngata ila lo I lo felwa I le tabale ma ai ia ngaluenga e anga I lumba ia le afo I le mafo faul ngata pa fa manatu au sia o le silia fautuanga le ma tau te fa ia lo ma fana me se lava ma tu lo ve tono le o le Pacifica ia tala no we tono le mtanga luenga le banga le Samoa ia wai to le nisi o tamali I fo o le tono alum fana o le tono ia pe o le tofa triple sami e sau o Michael Jank Fong lo tofa sila pe le tau fo tofila uma ila to nei o le mako nganu e tala no ia ila to o le o tono mtanga luenga se o ka ko ke ku mau mo le megas ia lena fa I kini manga ke ru fa au ka fa manga ia ba initium tanga luenga o mo lo vanga le ama ko nung tili lungo tato management le po tato ranking ia mtanga luenga le o ke ngofo fo umi o to telefoila o fia la ko e la lo vanga a fai o united fia manga ia al mato fo tuanga lo ave ia lo mafana o manis fe uso mtu fa fini ka komi me I lungo le si step fo le ina ia lungo le lau fo le fai e filinga matonu fo ia mtanga luenga e se ta wo vanga le ia manatu over mar ko se fulu I tu ainga matata ese tu tonu la vai mtanga luenga le e o lo to tele fo la lum fana wo le tunu ele ngata I do Pacifica o le wai nisi o mtanga luenga le ma dia lama ese le taua ta se e mai I le conferenisi po lo fatino ne le a wa ye salo pe umba wa fa mai ai la so le mata walunga I conferenisi na or the summit mole early childhood development o sfurma le lima ia ta yo wa fo yo tunu ule o lo ia nei e fa mafa lava la le tulanga o le tapu e ina o le soifua o le tupu mai o le tamatiti mai le taimi fa to a fa na mai le pepe fou so yo o in fa failele mamatua ia saunga le mu ma ia o ina le lei sau no ia am ba telefo yo ia ni si o lo to mtanga venga Samoa fa ini pepe man tulanga fa pena e ia le manatu le lautili e o lo ivaenga ia
O le vaenga le ka uwe whapea so i fua mano lo inga. Po mtanga luenga a onga. Ministry of Education po le half pay time. I te le fo ion nga luenga mtanga luenga le le vaenga le. Aisea, pio nei tau ora te mua sola. O le saunga le mua whanau i te tonu a inga. E fiso soa ni te le lea. I le ati na e mo i lato i le lumana. Ia, talawhati ta. Te leo nisi o ainga o lo o in metanga luenga leo leo o lo i aive singa i te tonu a inga wa a fia i te saunga le mua le whanau. Ia, ngā orula i le vaenga fu le ule koe ngofo maku. A matalo atu lo linga na whanga e makalong ka kamikikira wala. So o koe marvaenga fu le lo whelo i atoi manisi o talavou. Ia alua koe lo malinga oi, sori tu la fono, inisio sori ngā tu la fono la iti. Se ia oa ingo o sori ngā tu la fono unga mawa aolo iai. A te tiro fo la ai te tonu a inga le whaonga ina e mātua o whala au whasa ina ma le ava marosi. E te le fo i o le a whaina o whanau. A whaina o mawhawhau o whanau, o le lato so i fua malolo ina. I te tonu a inga, o no o vainga i lo whatino ina e mātua. O le ala le lei, o le lumanga i raka mai kiki pe a whai o le wha le tonu vainga i. Mai oi fo i vainga fo i e le ngata ina mo lia mātua i tonu lava i e lumar whamsironga. Ia au le a esero a inga leo le a o la mai rwhana. O lona winga, ke le i o le wha le tonu. I le lumana i rwhana, o no soli ngā tū la fundo i. Pe whalano ta ura te mua sola. I le vai aso nere na mātu tala no ai ma le oranga tamariki. Po le tanga lunga whanau, mātua ma talabou. Mātu tala no ai fo i lai winga i nisi o a fianga lo a fia i le whanau la iti. O lo o vai tama mai nisi o ainga mai Samoa. E te le i o le vaenga o lo a fia i ma fau o le whanau. A fia i le soifua malo loina. A fia i le saunga nemu. Ai fiola i fo i la kamiki. O le awha awa wai pe te leo sori ngā tū la whono i au lo ia. O lo na winga, e te le se ngā ruenga o lo whatino ina te mire nei. Ina i a tau ma whai fo i le le ina i a mo se pui puinga ma sango le mu. Mo whanau o lo a fia le vaenga ni. Maria la. Ua whaalua reina maua i a lo wala ulia mai le matanga ruenga o le oranga tamariki. Ia manisi fo i o whawhianga ingo o whawhangafonga mai i a le sunga ia i le to ina ia mawhala lima. O le mātou tiu te la fo i le leo te tai o le community. Haftai se manu ia o le anga ia tue tilo i le lātou whabai. Mai o le lātou policy ma le protocol lea. E ta o le tānoa. E ta o le tānoa ava. O mea umai au tafa vai o le tānoa se i o i lunga i le ipu ma i lau o le whau o mea umalava. Ua whaawinga e le vaenga. Whaatustusa le tātou tū ma le ama i whanua. Ai ia mawhai ai o na maua se sao. E whao ngā i fo i le tātou ngangana, anga nuu, ia ma leo langa whakerisiano. O i mātou la lea sa critiquinga le, ia le lātou protocol lea, ia talusia, ia ao ngā, ia le wala ulia. Ia e mwhaiona abatu ni manatu mani sao. O le si vaenga tā ua lawa lau, baba ia tui Samoa. Whaafetai wale, whatau whaalonga lea. Ua whaise summit whaapea, wa a mata mai lalo le tafui. Wa lewa tele. Sei vanga nā, ai ua tilo pea, wa ola pea ma whaatumulia le whainu mera o tamaiti o tina. Ma whanau i le Samoa Victim Support Group. Wa tatau o na tatai ai ia whina ngalo o le tula whono. Whai seisi au bala fau of sosone na tau, puma le whaafita au lilia. Mana tua sawe, mana whafukula tunu. E ese le ngā luenga whai al mtanga luenga leo i tangata mātitua. E ese fo ile awala e te tauna ngā lue e ilma tanga luenga leo. Mālo ma whana, luenga lau whamtalanga. O kanga kama kuole ko so le tū la whono. Te lei o le avanoa e luka mamolia i le tū la whono. Ma whai e nisi a o ia. O le upomoni a le tele i lātou, o whai siku ai. O le upomoni a na. Ko whewheu pa ua le whai toenga ngau i ambiu. O whaingita. Peita, o alo ma whanau nei. O le a fianga o alo ma whanau. O ngō kangaka i e runga i. Po ala por kala me whatino ina e mtanga luenga leo. Po a por kala me whatino ina e mtanga luenga o a onga.
o le soifua maloloina o le oranga tamariki po mātua whāna mtalo. Po o le fia sa lau ia porkalame. E le mawhai ona suia. Pe ale suia mātua mai lātou o lo o whaatino ina soli mātou la whanone. O le tāua foi la lea o soli. Ia wala upamoni. O porkalame ia lo o whaia. E le o whaia ni tanga luengane i kamaki. Tu lau lava whafonga la tino. Pa wale o ngā luenga le whaia ni tanga luengane leo i ngā luenga i le mātou te whaia alum whanau. Ia i loa viri kasi. Ia i loa le taun tala no i tangata le māsani ai. E te tauna o mai lea o ngā tauna usta. A o porkalame e whaia ni tanga luenga leo i mātua, mai lātou mātutua fo i loa i alum whanau nei. Ia mana malama ia awhianga o le whanau. Ia lātou ngā yo ingo lo whai. Ia mana malama i le awhaina o i lātou i le tū la whono. Ona o ngā yo ingo lo lātou whai. O le kele o le awhianga o whanau e mawhai o nā ve ese mai ainga. Ma ki le la ona wha le tonu ma whau o le whanau. Po le arse se o mātua tu lo whafonga le tunu. E kaka ian ma whau o ka meki ki na tamā po lona tina. O le tū le whanono i listeng. Pe whai mai e sasangere makua lo ngā kari i dima i le ono tau sanga lea. Ai akun kanga lue ngā leo whesosoani i lalo lava ia o le whaamalu o le oranga tamariki ave ese ma le whanau. Ia, o le upuma e whakaika i ori dima kau sanga lea. E re fiaru ese mai o na mātua. O lona winga o i ne whawhikauti. Tele la i o awhaidea o porkalame mtanga lue ngā lo whaatatitia ma o lo whaia. Peikai, o le whanonoanga. O le ai lo ka nisi o mātua mo lia tū la whono. Lātou te lia ina nisi o whautuanga. Ma nisi o porkalame o lo whaia. Ia, o lo whaia ia mātou ngā ruenga whaatasi ma le victim support i Samoa le campus of hope. Mana i tele. Ia, o le vainga whanono fui o lo kalakova ai alo ma whanau. Sa ia lo ka manga. E le kupu i Samoa le vainga lea. Tulo fui whawhanga na tu. Wa leva na tu. Ioi, a fui nalea. Ioi, ai o te whawhitai. Wai ei se malo si anga, wai ei se langona ia i lātou lo sa waina. Ina ia tala noa i se tasi mo le fsosoan. E mori atu i la wha malo i le victim support po le campus of hope i Samoa lo lātou whaia lea ngā luenga fsosoan. Mo alum whana. Ai o le whautuanga, o la bia whautuanga, mātua. E te tauona malu masaunga le mu whana u te tonu o lātou la whawhani. Peita i le teimine nei, i le okupu. I le tele o ainga leo, wai wala, e alanga loka o he mamori o le tūlafunu. O nei leo saunga le mu whanau i la lolo la whali. Tūlo whafunga le tunu. Ai e tōlo pulo, i mātua ma ainga, o i la tōlo saunga le mu, ma le leile wa ainga o alum whanau o le tunu. O le swafi tauri o le ke mingi, e le leile wa ainga o lo whai ei Samoa tūlo whafunga le tunu. Ai awai kama me lor kama gichi. Ona ese lo la ia lo inga lo foi inisio ma ele o matua uma ele o tangata uma ai fa apiko ala ia tala noa ia ila to lo wa fa ina le tula fono na au mai Samoa ia lo fa na ni mai le la ai o la tu to sanga ile li mai le o se fulu esa ili so la to lu manai ma le fa tu wanga nei ainga ia i ainga lo ini ke fa ia senga lu nga le ma nga lo fa mo le lu manai o lo fa na peita sa si dia pe ko fa fo i Samoa tu lo fa fonga la tu ia o si lia le polo le sawa ai lo sawa ina lo ia wala no tala noi vaenga ia o no vaenga o lo tupu o lo te lele nga luenga o lo tamfai mtanga luenga leo te lele nga luenga o lo nga tamariki o lo whaia te mine e Michelle va nisi o tamari i o la tunu o le i se tasi o whatu o le i ia lili asi o lo whaia fo nga luenga ia ma le tinafo ia Sharon ai kilo nga luenga lea e ena mga ko le kung e whai ngofio na fafo peitai e whai asi ke leo nga luenga whai te tauna to e fo e whawhita o lida o lona winga la whai e ke si la fia e le ma whai o ngai wa ia ka miki wha amore mori a wole a mai au ngō mātu o e ona whanau ni olo i Samoa lo i ele ma fofo ko e sila te to ko e liu le ko wha e siri le a mai ngei e ke leo i lopo o a vaenga lo te tupu ai pe siri to mati wa whafsangai au lo maua pele saunga le mua le whana ma nge titi ula to fo lo puro pe no tau te mosolo i nai mātua ma ainga o lo o whaia nga luenga alofa ma nga luenga ni wha maunti i le vaingo ka mekingi ai te sila fearful
e se fu le tau o le vaenga le wau I la tau nei, o lo whaianga ruenga no whadia, e ati li ei ona matala le whaitatoa, mo I la tau e fiolu whale mai Samoa, mai le vaenga leo le liuta mai no tamiti. E au I la kou fwile o lo whaianga ruenga whadia kou, o la keren kapungia ia wanoa, o nisi o ainga o lo whaianga vaenga le o se ngā ruenga pito siri na te le lo tam whaile, le matanga ruenga leo leo, ma matanga ruenga taravum aina matua. Ma whanau, ina ia fo ia nei whaafita au lo tupu o lo matia, le saunga le mu o le whanau. Ia no. Baro, whaftaita ua te langa we whamnatu mai e te au e lua cases sau a fia ai le mata upulea. O nisi o tamaitai na adopt mai la tau anko. Ai na ua taunu o mai e leini di ngo e ta ua i le turanga lea. Ia Ai ina ua amata na whainga ruenga ia tamaitai. Wa uma onga ma ua whainga ruenga. Wa ese fo I mafo whaunga wo iai, o lo masalombia. O lea, langa e maite neiti o laiti. A ua matutua la latu te manatua le lea, latu matua I Samoa. O masalombia la leo ngari I lea na vai tamai. O e alana tuai mini tupe, o lea lafo tupe I Samoa o latu matua. Na ola ia lea ina ua tupu mai le vesi. Wa o lo te neiti I uso moni o latu matua. Al fala velave. Wa tau fiofi leo ngari I lea na vai tama mai. Ia tus fo lau o te neiti. Andiram. Mana tua lau, tus fo lau. O tus fo lau o mea tō tino le malo. Ia. Iwa. Ai o le tāu o le mea lea, ele I o le mata upu I leo leo. Ai ina ua wala au mai ia le anti o te maitai nei. Na mātou tala noa ai lea ma whai atu ai. O le mata upu leo o I leo leo, pe a whapea, umina tāwhi. Na whai leo le whalenga, whafo I a tus fo lau o te neiti. Ma toi fo I lo te neiti no fo sa o lava I uso moni lava o la tūtina. Ia na sora autali o le namata upu le ito iei se mea ai pei o whaafita uli a le tula I mai nei. O le abuse. O le mea la lea. E te tau na matua ia o ina ma vetted. Vetted ia meo parents to be vetted properly. Lea le atau ma whai e la tūtea. Vai tama mai ini whanau I Samoa. Ele about no fo ele leo. Ele aini la tō soli tu la fono. O malupui puia fale o lo no foi o lo le leile la tō income. Ia pe o vaenga na tau le tō sila to toa I ai I le tu la fono mo le. Va I o le anga ba o matua. O le vaenga le o le o whaia ngalwenga le te mine I sa ve malwa fonga le tunu. Peita. Ia o le tala no iai. Lila. Sausi tai o na fofola leo vaenga o le ua o I le mātou tamwhainga te minei I matanga luenga nei al malo I a maltatou tunu I Samoa. Alau pomongi ia, peo ne tau te mingo sola. O le telo le mātou ngā luenga lo whaira te minei. O le awa uina lea ma le fisoso ani le tātou tunu. Ia maan malama I au walo le tūlafonu. Lila. O na e iele mātou tatonu. O le manatu lava I o le tātou tunu. A ka ofi le kusfolau, o lai sa o tātou. O ngā kako kupenga whai ai. Pei tai o le mātou tala noanga le tātou tunu. E mo I o lau selingi le anga whai ai. Pei tai. Pei ona ta o le taimu o sola. O vaenga nei. O le māloe o naina I a tusfolau ma vaenga nei. Pei anga le anga narka mai kiki ngai mātua le leina au mai. Pei ia elin whena nā tu tawhia. Pei whale tonu fo I mātua na au mai a whanau. Ele ma whai au na latu tawhi, o lona winga, mō le pui ngō le tātou tunu o mai leono mō lia e le tūlafo. Ave i. O vaenga ia o le tele no le mātou ngā runga lo whaia. E whautua ina le tātou tunu o ma whaia o nisi a o onga. Ia māna malamai, ia auna ia whaina le tūlafo. E o whai upu whaamata o te whaia e le whanau. O le whai le mātou ngā runga. E ono awhia ia o le tūlafo. Lila. O le lewa ai le fo I le whanau I vaenga e tau lava o mea ai o vaenga whapia. Le ai o oi, ai se a, o no lisi le vaenga o lo mo li ai le tātou utunu I le tūlafonu. O no o le malama. I vaenga, e iai vaenga o le tūlafonu, e ele lenga fo lele. E le ma whaiona e kolosia, o wake kolosia lo kama I lenga leo. A whiero I le tūlafonu. O lau o ke māsangi, dai o kei. Ai o longa whailau o ke vulele ko giki tu lor whafunga laku, ko giki ro o laku lo inga, ka lepe lo ma oi,
ia o ye la vainga wa makala a fai wa le o e fa fe o vainga e tona sila mai masila fiele tunu e o a foi lo fa ya ko le ke wa ku lo nga kiki tulo lo ia e onu mo dia ia o tu la fo lo no winga e te tauna mala le ya tunu pa lengira o ke vo le ilo walo ku sa foi polo walo i li go mai a lo la valo e ya vainga yo no a fie e te tau fo na malama matua o ia le ia te tau le fana e le mafai e matua o na tau fina maka fo fadi pe fai mai o se fulu fiku su var kousanga ele ia se o te le vaenga ma fai ona fa nga ina ia te tau fana kilo ia fa le tunu pe yo ia ka ka ia ka mai pe tai o le tunu le tato ia o le tato lunga fo se fuanga le tato ia o fa nga ina ia te tau so se tasila o lo na winga o vaenga ia te tau na lava malama le tato tunu o vaenga i lo ma fo ile o fa inga peka a tātou tilo le tū la fono. I ono a fie a whaile i se vanga te leo malama mai. Tauna e so tai mai. Mau le so soani mo o e malo a inga. Ina ia whaititi. O lau le so soani la turu. Vini mai lo se sio la kungu. Whapea mai o le la ambe lang whanga. Mai Samoa e vaitama. O lau sil. O lau a lea whaituanga. Wama lia i elo fina ngalo e nisi o whaafita au li ono tutupu. A whai mai lo i oi. A i le lese me pole. A whai e elo u lo mana tunga mo ia luakula ofisili le ma to mana tu si pesa o wala nga o te lo fa ina i matu fo ina i lo fa ina i le telo tupe le telo taimi o fe o ingo fo i fa ye saingi pepa a maili poki leo tongi pasese ai o mai ngi tus for love ke le fa fika ona vele ma vaenga o le lo tutinga peta ola wale kala a luakula ko manga a fa ye le ia mangi ala ala fautuanga sila i vainga e ono pui e mai lo wa fainga tu la fon mali o le tonu unga la le mata upula na i te leti Samoa le vano e feilo i le ngali ile le na mai ta maiti ma uso mondi la va matu o te neti ina ia faise talno nga wa me o mal fa a feilo au mai fa fola ngona ia yo me uma ental noi vai mau le lofa na fai ei pepa ma vai tamai to tongi lo ia to tongi pasese fai uma ai pei fo le wa fuli tua mai wa le tongi le anga le ya e mai foi tala a te neiti la to ia ai ol mea na sili na taua na mau ile felo fani na sulna ma tu ina tu uma ia wa fo ta ofi fo le ngali na mai ia ato lava o tusi fo lau o mea pena o whaasai tene tina toi atu whale. Lai whaalongo mai. O le tele o whaafita uli whapenei. O la fo e tupu isi ai. O le tupu. Ai wala au mai ia le numero. Umana watu leo le numero fo ia le. A le fionga le risa tini. Ina ia maua i se fisosoani. Ma tausi i le file mo. Ia o le taunu ungal na o le mata upua na i ungali. Ia manai tene tia. Because I tell you, Sergeant, there is so many things that are happening in our community. Ola e tanu lava. Ola e polonga to tasi ale loto isi matua matulang whapena. Ia ai le mawhai ona whailo le whangatia. Leanga e manu fo lele i loa e tangata. Ia manisi tala e whea ma tauleanga nei. Lovo le social media le teimi lewa vave le sausau. Ola vai e fautua ngor sa ili se fsosoni. Manu e le i te lele whawhitauli. Ne e tanu pe ta fiofi ono le matamuni fo ila ngona. Pe loe se ai munu muliangi ki kupuni se whawhitauli. Ona i ele oni vae ngai ono taumalea ilu mo o le ngata tu la fono ia social media pe nei tau o la fo i fa kuanga mo fa na o fo ia vai ngani fa ke kiro wa lu social media sa ye lo le fia sa lu tanga lu ngalo se li se so ni fa le tu la fono nei do wa lu la fo lu social media wa e mu yange mo i fa ke pe a tu nei se vai ngai o no a fa i dai fo a la va ia fa tuanga so ili se so sani mtanga luenga le po nisho mtanga luenga le malo mo e fatala no le lo mtau wa le lungo social media fe ka kom ka o le sile vanga mo matua a fai o kupu lo wainga
Toi ni to fa. Ki makale penga wa ko fa si swing of phone ni ke wa mo na mo li ele o tu la fa mo nai ma tu lo a fa nei I winga fa le tonu fo fa na ma lo sa ia lava pe non sa I ma lo to bai ia kau ia le lo fa o le tu lo ile tau ia o le sona tatu tu ni tu fe ma lo fa tai ia o le tata ni ia ai ta wo tele le ta pu nei le titi a tonu e fa na ave ma ta pu tau ave mo ta o le mana ina e fa na ma te tala I fo le leina I se taimi ina ia au mai fo le to fama le fina ngalo le tunu ni awala o nisi lai they suffer alone no fo I lava la ia le a le o talo tia tu le mtapu a tonu o I fo I se awala fai ai ona mo se so swani mo I tato uma ia ala fotuia I la fionga fa tele mo taimi ia ai di fa mo ina ta por kala me ne fiafi ia Watu momonga mano whanga fo I le Otara Mighty Scorpions under 7 kai au le whakalonga al vai ka dea good luck price ia whapia fo I sunga re di whaiaonga ia Ryan Tiakia ia male au ia manuia talonga le asa tai au be safe have fun ia whapia fo talonga tato mona Pasifika kai au le whawhia tau tato tunu a mo le avanoa tue lango alom tam whana ua tato tunu ia tato numero masani just tato numero le wala au mtanga luenga le whawla whafuse o lo tupu te mini o lo matia le soifu o sa ngole mo e mai se o me totino o le tasi o lima tato numero le faso ta ilm tanga luenga le inisio matau pu te fietala no ai le o se whaula whafuse mo le oro tasi o valu Faiva ma wale so sani mo o tato por kalame le fiafini nei o ala vanisio vaenga le tula fono te fia mana malama ai ia manisi fo yo vaenga o lawa ia te tau te fia mana malama ni e tunu ne fiafi fa mnia le tu o tato tunu mo le weekend o la ta pena msau ni tu ia fa pe fo I lo fio sa vea ia ma tato tunu manuia Faiva ma tu tato tunu o la o la to la fenga renga ta longa fana wala so ta ya o se fa mo le ku ka me ki fa ka lo o fa ka ko ki io si o fa ki ka la fu le fa I fa ku bu se vesi ia tu ta longa fana ka alo ka me ki fi au fa inga le au malo fa tai e fa mo le tua il tato tunu mo se weekend fi ma se weekend manuia ia lo fa tele tu tato tunu fa ngalo la tele so fo me manuia alo fa titili lava sa no fo I la fionga de I malu malo ma le tele lo fo tuanga na I ta longa tamati o lava lo fo li kasi kongol malai ele se me la lo ko lo fo li ko tua bueno lui au Faiva le fa I unga fo le nei vai aso ta te felo I pea ia fa so I fo ia ma lui ma le si fa poponga te mi lava le nei I le vai aso fo a mo te nei so I fo ma fa tai
Fonga le Jamaitai o Sunny Rita Marina. Ia, whawhiwhia ia te oe le manawa o ngā ruenga malenga Gagaifo Faiva o le tātou atunu ui le nei a Savareile. Tā walunga iai ia ngā ruenga fo i sātofi iai ia le tātou atunu. Ia, mese fo o le talanoanga ma le fionga i le li malu o le malo. Le fionga sa tini tūmanu vao siki asu nau a vatula numera. Mwhaiona fsosoani e tuai. I se whawhita auri a miti lava le o tātou talanoa i le mata upo o le vai tama. Ia ma whawhita auri e tula i mai ai i tutonu o tātou ainga. Ai o le ua whatasi mai i ala umalo fo i e masani ai. Le tamaita i a ati mai le tātou whale tabale le Henderson Cars ia whaifoi mafonga o le pulenga male au whainga ruenga. Ia wa fo se tātou li poti le tulanga tā ua tele o le au nanga le Henderson Cars. Talofa ati, malo le soifo manuia, whaftai fo i mulu teimi u whaava noa mai. Malo soifo sa vea, ia malo le soifo malange ma, ia malo le whaingaruenga, ia malo foi le ua lama whai u ia ngaruenga le nei aso, i o lo tu mau pele lo fo le atua. Ia masalo lo manuia le nai tua sa so ofisa o lo manuia foi ia te ka so ofisa nei le Henderson Cars. Ia, alo whapena, sau no ina foi mal fasiringia lau fionga le tabaitai. Ia, alo manuia me oma, o le mea taua, ia, o le ua ngā Gagaifo Faiva, ma uma foi Faiva, o le anga i atu le weekend, ia po le whai unga le vai aso, e malolo uma isi. Ia, kake ko spafu kai au, Ea mailo waso ai a foi ni feilo inga sa fai manisio le atunu sa sulu fai atu mo se sosoani sta vale fau mo le ainga. Io se riporti atu i le tato ofisa nei le nei aso ia sa iai foi nisio o tato ainga sa whapea o nā ngā i mai e apalai ni ala so sa vale ia o nisi foi o ainga maila lo le sao mai nei le tai au ma nei la uli. Le sao mai piki ala so sa vale. Le sao mai la lo i Palmerston North. O Hastings. Ia le la sa malanga mai nei le tai au ma nei le uli. Ia o le no mai fai ala so sign up. Ia masoianga e sula lo le meo lo no wai. Ia o lo nga lueni so so ofisa nei i le fa o mai no launching o application. Ia le tai na le tulai uno. Ia e tupunya sa so ofisa. Ia Ia o se reporte atu nai i le tato whai tāwale. Ia o le pisi māsani lava le Henderson Cars ia so uma lava. Ia o le malu lava la tunu o lo whapeo nanga i mea apalai mea la so tāwale. Ia, malo whaptai o tai au fo le siaso le whai fo i ona toe anga i atu ia le tātou atunu ia ma whaatino pea le au nanga. Ia ai o anei e tau ai le sifuru maletasi o lo te tala pele tau leina ma le tau Facebook page mo o Savali mawhasili a lea tulu. Wā lea? Ia sao le lei. Ia e tapuni lava le tato ofisa le tūlai ono. Ia ai lo o iai lava le sangasa o lo whaingaluenga. Se ia pa ia nā ne le sifutasi po. Ia o ai lava o lo o maua lava noi le taimi. Ia o lo te le lava le taimi e te mānawa po a whai te manawa nei la fiafi, po taimina nei, pe po ia e whatoa moe lava le tangata le whaingaruenga. I le itu la sifuma tasi. Ia whaatasi ei ma taso promotion le whapeo na whaalu lava whamana mule sa vea tami nei. Ia, po te loa se taimi po le masina fōu po i ulai. Io na wha umaloa leo le promotion lea le Mahindra. Le whapeo na whaalu lava le tami nei. Ia o le mataulia lava le tele lava le malora tunu le whapea o na o mai e whaatau le maso piki apu le Mahindra le mau e le whawhetala ia whapea maso Scorpio ma le XUV le mau e fo ele sa ilua whetala mea alofa ia maso sa vale na le whaalu lava le promotion i le teminei ia le whapea fo ele so tele le malora tunu o lo whapea o na o na laso whaataua maso sa vale ia Malo. Ia whaatasi ai o leo fōua tau nuu ia lesia maso oka lea lesa whai o te iloa po
po last year ia le tau nu le tau nu mai le sona nasi ia maso youth ia ole manual ma le petrol ia le tole level ma le sunu le fa piona ngasilingia mai ia le suikia po le manual ia ma le petrol ia le tau nu e le level wa nga mai ile maso officer ia te south with sila ai ma e tanga e maso youth ia wa yo savale lava ia wa na modify po wa ona seu ele ai lava se pole na leo mai lava fa sau ia ele se pole foi le peto e fa sau ni pass foi e seu savale ia wa ona modify savale ia le ngai leo maso van fulu no force futasi ia wa foi ona modify maso van na ia e au ngā lava mo a inga ia ma saito lua ma whānau ia e au ngā ia ma so van ia o le Toyota i8 ia ma le Nissan Caravan ia ma so van na o lo whapea ona iei le tani nei ia whapea ma so savale smoke ma so smoke car ia ma family car ia wa uma na modify ia e le lava se pole na le e le lava le su mai i le masoia ia te sawe te sanga ia ma e sila ia e sase tu inga taavale ia e tau nu mai ia te le lopo le taavale la piki o to le na le malo la su no fa pe na nga i mai e se taavale la na sawe apalai ia e sau titilo ia o to su ia le mafau ia o to su ia ma taavale wa apalai ai na sawa piki apu e sawa wo le piki apu e ven wa le pas yo so tele na le malo la su o le anga i me ese sawa le na sawa e mafau e sawa e pala ia sawa wo swing mafau yo wala sile le va ai yo wala lo sawa le wo mana na ia uma sawa le va ai sa ia le la lo su mai ia it's such on white malo faafetai ia faapatatu foi le atulu o lo avanoa pea ia le aumala e mafai ai ona apalai le tagata e o loo iai le pensiona ia po o le benefiti foi ia avatu se tagata o loo full time e fesoasoani e faamalosi ai le application o le saʻolea ia saʻolei ia e tāua lava le tulaga le ua e tāua sapea ia o le benefiti ia whaapea sa so tina mata matua le pensiona. Ia e tāua tele e tāua le full time e su e mesu tangata full time po sesi fo i o lau whanau po o ai lava sesi. Ia e sau e sapo lau application. Ia au tūlanga o le peimeni ma tangata e alu e tāwale. Ia e alu lava lalu le ngō o ele te benefiti. Ia o le tangata le full time, ia na tangata foi le sau support, ia lau application. Ia, malo whaftai, ia, tāwalunga, bea whai e sesi vaengo pa u ia te au. E le tātou telefoni, male tuatus. Ia o se loa ua le sesi vaengo o na ua whai loa su uma, ia, wai lava o lo o mana o mea se susoani, oi ia toi whamanato tu lava whamane mole ia le back credit po le leango le ingoa ia o lo to tele lava o lo o stealing ia pe whaatanga pe asete le saso whalta avale ia tangata ia leanga ingoa ia o le talia le Henderson cars ia le back credit ia e depend foi ia le tulanga o lo o iai ia le leanga o lo ingoa ai o se pole a fai o nei leanga lo ingoa ia e se susa o mai lava i maso officer e whaatala noa ia o na whaonga loa le maso finance e pau lava leo le falsa avale ia i lava le maso wa ia finance ia sa ilo i nisi falsa avale o lo ia i lava le maso wa ia finance ia e soani i le malo la tu lo whapeo na fia maua se soani i si sa avale a fai o leanga lo ingoa ia su mai i le maso officer e whaasala noa, ia o na whaonga loa leo le maso finance, ia e susuani atua ia te oi, ia e apala ia sa tāwale. Ia o ai lava o lo fia mana o nisa susuani, bala au mai a o ati, i le numera vili fua o le o vale se lau,
fiti tasasi, ia pule emaili mai foi lunga le maso Facebook, ia male maso tuatusi. Tasi bafa kevi tishrai, I papa toi, fatai lava, savia mole vano. Ia, whaafatai fo I mō le teimi o wha wanoa mai, ia manuia, ia toi teimi o tutoe, I le wha mai aina, ma wha ngangai fo I Faiva o le nei aso, ia e tā whenua I le aso a tai au, I le tāno awa. Ia whakutai lava savia, manuia tele la fiafi, piloa I tai ala tapo tala me masani. Nā whatai, ia, manuia tele, whaasui fo I alo vatu. Ia le nā, ati mai le tātou whale tāpala le Henderson Cars e te maua I le tuatusi se lau Ivas fun ma le whā. Cavendish Drive I nai papa toi toi. Ia, ma le lātou telefoni e leise tongi. Ovalu se lau fitu tasi fitu tasi. Ia, anga iai, te tala fo I tai au I le tau le iwa, ia e tāpunia I le fiafi I le tau le lima. Nena, o le la tau ina wala au mai le telefoni le fionga I le li I satini, ia tūmanu vau siki asiu, telefoni le te maua iai, maua fo se so soani mo oe, o lua tasi iwa tasi, o valu fa iwa, toi fa fonga le numero na. O lua tasi iwa tasi, o valu fa iwa. Ia o ngāta le noanga, I nei mata upu. Ma le pol kalame o oe ma le tula fono, em whai una maua tuaisef so soani. Ia pe e wala au le fionga I le li satini, ia tumanu wau siki asiu, I le o lua tasi iwa tasi, o valu fa iwa. Toi whatalofa mwhawhiloa I a te oe, le pa ia maulunga o le tātu o tunu, nei fo I vaenga o le fiafi o le asfareile le aso, sfulma le ono o le masina o me, lua afe lua sfulma le lima. Toi sfulu wha aso, tātou wha mawai foi, ia e tātou se e atu le masina o uni, o le whailunga ina o le ono se fulma le tolu tausanga. Talu o na tūto tasi le tātou malo pele o Samoa. Ia, male matua o lana foi ke mokalasi. Ia, o se aso e ui ngase o malo o lo whengai mo le tātou tunu. Ia, ai tau mawhai lawa e whātoa toa ia le tūlanga. O le mautonu o tātou tangata. Mafua ai o na tau mawhai ina ia whaamanino ma whaamalama lama. Ia nisi vaenga o le tātou whaavae ma le tūlafono. Ia whapena fo I mawinga maami o tangata. O lo whaatino le teimi le nei. Ei se teimi, ia tātou se e fo I nisi o mata upu ai maise. Le fofola ina o le fala, o le whaatuatua I le tua sa mo o tasi, le fionga le teitei fono le sunga laudi o le maari toa. Ia masui whaipule fo I o le toa lua se fulu o lo I ai nei. I le lātou whailo inga matu stala ma le au whaasa le lau. I le aswana le la. Whatalofa I le pa ia maulunga o le tawhtolu o le tātou vāna nofo. Pa ia mamalu wha le malo, pa ia fo I mamalu wha le anganu. Ia wha le atunu, ia aetai nane. Pa ia mamalu wha le atua. Ua awa ia le ngā luenga whai pēa o le tau waswaswina o le ipuwai o le ola. Matuli vai I le atua le na au whai ngā luenga. Ia wasa manui o Samoa. Ma ia toa whi maari ai le tai. I la ngona o tangata. Ia ona o le whetu ia I lava ma le mautonu I taita inga o malo. Ai mai se o upuwhai o malo. I lo tātou watunu. Ta ua tele le vaenga le na o le wha manino. Male wha malama lama. Ona o mai leo lau tala noe wha manatu I le atunu. O le asua tai au foi. Ia le awhio mai ei, ia le whionga le teitei whono o le tātou whono whautua ma malu o Samoa. Ia le whionga I le totori, to whilau Ted Stanley, ia manisi foi o le komiti whafoe. Ia momoli atu I le atunu, le sāvali mai le ofisa o le tātou konsula o ao le malo tuto tasi o Samoa le tama le malo. Le whionga, His Excellency Afemata Palusalue whapō le lua po le whionga foi le suafa ia le malu. Ia
Malona ofisa malona au vaa. I le tūlanga o le a whata oto i ai. Ia le tūto tasi o Samoa, ia ma le whaamana tuina, ma le sao ninga o le a whatino. Mana tua o le aso mua o ioni o le a pau le nā i le aso sa. A olona aso ngafua. E pau ia i le aso lua o ioni. Ia o le aso le nā. Leo wa wha moe moe. Ia o le a whatino ai. Ia le tātou sisi ngā fua. O le a whatino lava le nā. I le maota o Samoa i mangele. I le ia sisi mea tātou te anga i ai. O le maota o Samoa tātou te nuti mea ai. Ia a wā. E whamna tuina. O le ono sfulma le tolu tau sanga le matua. O le tātou whawai. Ia ma le tūtou tasi o le tātou o tanu. Ia. Saso e taula fifi ai. Po o le alava. O te whaaftai i le tō wha ua e le fionga. I le ali konsulo le tātou malo. Ona, e tusa lava po le a tūlanga whainga tā o iai nei ia upu whai o malo, ma le ngasa o malo o lo whiangai ma le tātou o tunu. Ai reise me o le atu ua i fua. Le sisi ina o le tātou fua, ma le whaamana tuina o le tātou fua. I aukilani New Zealand nei, ma o te whaaftai ei i le fionga i le li konsula, i a palusa lue wha po lua po le fionga fo, i a whemata po le sunga fo i le malu. Ona o le lotu tele, mai o te talitonu fo, i lona talitonunga. Whaitalia sa mō malatou mea o loo whai, ma pisa o ai, me whetu ia i whai o apoa. Ai, o lea o loo malu pea, ma toa fi malie, ia Samoa, i au kilani nei. Awa, o loo iai le whono whautua, ma malu o Samoa, o loo soso ni atu ai mai se foi. Ia le saufa inga, ma le mafutanga a whaife au sofa atasi a Samoa i lunga nei. O lea lawai mau popo ai. Ioe, awana paule o le vaitele. O lea o loo nuti mea whaatasi umai te tonu i. Tangata o le whaatuatua i le atua Samoa. Whapena fo i mailato e langolango ina i ale HRPP. O lo i ai matangata o le SNDP e ui na ua le otoe to telenisi o iai i le na fo i vaenga wha upwhai. Ia, o lo i ai fo i matangata o le tautua Samoa, ia ae pangalea, e le otoe iai se pati o le tautua Samoa. Ua uma ona deregistered, le wingo le na upu, wa le otoe whaonga ina, ma ele otoe iai ia ni ona sui, fo i ia tau wā, i le whainga pānota. Ua na o se ingoa, o se pāti sa iai. Ia ai ua ta ape, ma ua le mwhai una toe le stala, ma toe wha mao popo mai. E a vea o se pāti wha upwhai alo ia, ane mea le na e tā ua, tau ona wha manino ma wha malama i le tunu. Ia, nisi lau pāti la ua iei nei le teimile nei. Ia, pe ona aufai atu, aufai te tala atu. Ua e ma le pāti fou le nā, o le tū mua mapule Republican. Ia, ola ua iai ma le pāti fou, ua whaingoina o le Green. Le mua aufai tala atu ai. Ia, atolu e se taimi, ia, saufo i whaamtalanga mai Samoa ma telefou. Ia, no tātou iloa i foi la ia lea. Po ai le i le pati le na, a o lea na i mai la uve ai a te uve mai. O le sifuruma le lima uma a to ai ma le fionga i le tamaita i paramia ma le Saufapito. O i lato umana o le a le stala. E a vea o sui tau vā. O le pati fou le na, o le nanu mea mata. Se tato whalongolongo pēr la po whee, angi i ai le savili ma le matangi. Ia matoa i ai ia le paipai ma le au. I le lumanai. O anisi talafou le a tātou whalongo nei i ai. Tā ua le nā. O le whamumoela o le tātou sisi ngā fua. I le neitau sanga lua fe lua sifurma le lima. I le whamna tuino le ono sifurma le tolu. Tau sanga o le tuto tasi o Samoa. La whatino lava i le mauta o Samoa tātou te nuti mea o mai.
Wala ulia Samoa poto yona tūlanga mau poe. Afio mai tamam tina matua. Every Independence Day for Samoa is a special day, despite the fact that we are facing political chaos, political uncertainty, political turmoil in Samoa. His Excellency, the Honorable Afimata Palusaluefa Paul Lelua, has vowed and decided, despite whatever is happening in Samoa, we will continue to honor and celebrate a milestone for the independent state, the 63rd independence celebration for Samoa here in Auckland, New Zealand. So everybody's invited. The mam tina matutua o ekalesia o whiangainga o whawhiangainga o lotu e o lava i le tupulanga ia male whanau pele. Pe a whai e reisi si alu leo. Ngā wā o lea so malolo lea so le na. Lea so malolo i au kilani nei e whai longai. Ia lea so soifua o le tamaitai o Queenie Elisabetta le lua. A lea la o whai longai nai. Ia lea so soifua o King Salesa. Ma nei ele nā tātou wheloa i ai. E leo ngi whai ngā ai. Ai o le nganga tā ua. O le poto mai o Samoa. To ina whaatasi o tātou loto mā nganga. Whaatatia ese le tūlanga o le porokiki. Maupu whai. E kako mai kako militino ma mili ala whau. Ia ma tātou lulu lima. Ma ofu alofa. Leisi tangata. Ia ma whaaloto tele. O lo soifua le tua. O lona nganga pa ia, e musu ia o tātou taitai. Se i whai ia se suinga ma se mea lelei. Awa, e rei ropo ai o rea kuwa i inge i mea rea tūla i mai tono le tātou o tunu. Ia, ai tātou lava papale ma on sai. Maua fo i le whaatotoa. Tātou te talanoa pēr, ma wha malama le mafu anga le mea, ma le ma tā upu. Iau tā longa na wha purukiki au mai a watu, e ei fo i le tō tele la tau te langulangoina le lai tū, ia ei fo i isi la tau te langulangoina. Ia le tū o le malo o lo tū nei le wha tūtua i le tū Samoa o tasi. Ai, e tā o tele, mo le wha fonga mai la le ainga wha tūtua i le tū Samoa o tasi. Fast Supporters Group in Auckland and New Zealand, if you are up in Auckland this coming Sunday. Le aso sfuma le valu o le masina le nei, pa u le aso salea o le asau nei. Ia, tātou te wheilo i e foi. Ma ua longa puia li i ai le pa ia mawalunga o le ainga whatutua i le tua Samoa, ma e langulangoina le whatutua i le tua Samoa po le pāti o le Fast. Tātou te wheloa i le tau le tū lai wha, i le aso sa asau nei pe a mai, a fo i sau ni ngā lotu ma tāpua inga, i a matau mawhtanga ma tali ngā sua, o to na i le aso sa. I ngā sau la i le. A whio mai, tātou wheloa i le oats, ia, o le no fuanga māsani le nā, numera 5, ia, Our Street i o Tahuhu, o le nofuanga le le Oats Club, ia, po o le Otahuhu Rugby Football Club, le o wha malu i le whionga le tapa au le la taua. Le whionga, ia aiolo potea, John Roach malawhaletua ia ula. Ia male lātou komiti whawhoi. A whiu mai, kausami le lei i le kou whale mal kou konga, i re whapeo la e sau e. Manatu le a whai i se kā kou whai ngā ai i re melea. Ai le lei kou whale e a whio mai ai. O mai o sui fau uma ia. Lele i o mai i a tātou whontanga e lua leo o tūna i atu. Vave mai. Whailau le stala langa. Leo o tau si sila ne i ai. Whono mua pātutui e le ofi le mauta. Ave lole i lunga. E te le atu. Lalmena tupu. Whono lona lua. O le mea la vaitasi. O whao popo mai.
ia le to o tele o tangata fau. O la le fono lono tolu le leo le atato whiloa iai. O le mea fo le nao te lo le au o iai. Le ala le na la io na watu le fautuanga. Vave mai pe a whai e rei whaelo le stala. O mai lo le sene, o mai se whasi pepa i lo ai, ma wha maonia, le mea e te alala ai po lau address. Wha se fulu tā la. O le lua se fulu mua pe a whai e te le i le stala le nao le suyu se fono i te tonu o Aukilani New Zealand. Le stala lona lua se fulu tā la, le stala le nā mo Samoa. E maua mai ai ia lau ID, lau identification card. Ia malo wata ina, malo suafa. Ia, so se mea lava e anga i ai. Ia tātou. Ia, e tawa na whaonga le ID le nā. E ei fo i pa ufa pito wa mwhaina swipe le ID. So o se function ale whatutua i le atua Samoa o tasi. O lau ID le nae te ulu whale ai. Ia, mai lo ai o oe o le suimoni. O le whatutua i le atua Samoa o tasi. Po o nei, ia, po o Samoa fo. Ia ma so se bea lava e te anga i ei le lalurangi. Ma e fialu i whono lo whaia i Australia, po la lava le stete, po o Hawaii, po o Amerika. Ia, po i nei New Zealand le anga i Wellington ma kala e stete. Nā tū te sila fia le lei. O oe, o le so o moni, o le whātua i le tua sa mo o tasi. E langu tasia umai i tātou. Mai lei fo e sisi e tuef sitting ia. Ia lou suyus fono mal whamauti. Tā ua le nā. Whatalofa whapitoa i nai tamam, tina mātutua o le tātou tunu, tu asinsina, ma lo lava pale le yaso na luenga foi matiu te sa whenga iai o le au whaitau tu spaia o le au whaitau tu si whalupenga o le au whaitau komi e o le au whaitau nuspepa e o le au omi ke le fongi o le au mata TV ma le au whalongolongo i le itio e ma le au tāwhawhao ma le swipe i lunga upenga ta whailang. Ia le kari e mai e fuatino ma e rolini. Ar ko anga e swipe. A pa ua whaise mea ai le to ina ma o e whaati e le to ina se. Ma nawa se ea felesi mi fafo. A talo whatu le ta mama tua le tato hainga. Le fionga ia masoe tauli Josefa. Ia whapena fo ia lesi o tātou uncle e atui maulunga, ia ma le whaletua. Po whea le nā uanga i e peia o wei mauflena tā ue na i o tua whawhine uanga i ai. Ia whape fo le uso ia waisingano. Whatalofa whapitoa lava inisi o lo o asia i tātou le nei vai teimi o le tausanga. A moe ua tau nuu malmanuia le whainga malanga i lo lātou i le ea, le lātou i le ala, ma le lātou i le tai. O ua fo se feilo inga fia. Ia mo a inga, o me masani. Ia nisi fo lo malanga mai o le fia fatasi mai. Pe au fa mawai, sauninga fa le a inga. Sauninga muli. O nisi ua wala au i le atua sa pele i loto manganga. Ia ua fa manava i le atua. Ia lato ngā luenga. Ile o langa nei. Asua tuai vai malu i puenga. Ia, ele also tō whā po se loto po ai lava. O le whina ngalo whaito tasi o le atua. O le mua e le fuatia. O le tia e le seua. O le tau e velo i le maninoa. O le maa fo i e tongi whātō i le moana. Whai le pula. Toli fo i le moto. E whātā whea pulu i le vai. Whina ngalo whaito tasi le nā. O Faiva. Pa ia ma Faiva ma malu ia o le atua. Awa, po a lava singa ma fuafuanga alualu ma mao o le tangata. Wana o se foe fae e le tau. Pe a fai e le au wai ma le atua. O le tangata e fuafua a o le atua. Na te whaatau nuu. Mea o lo fuafua le tangata. A fai o se mea le lei e whaatau nuu e le atua.
a whai o se mea le angaro e whau iai, e le o na whai nā mea. O kura o whau lea. Se so ia se ko ke whaia ngā kong whiki whapena. Alo sila le atua ma o ia lava. E whaia le mea le nao le tau I masui. Whatalo whailunga le tātou api o fōlinga. Le tātou Facebook page, ia whapea fōi ia le tātou YouTube channel. Ma lo le soi fōmanuia ia te utau oso matua whawhine ma paanga tō tino ale a taua sa verse iuli. E lea vai aso ma lea vai aso. Na pawala la utalo sanga ia te oen. Please share our program. Tufa le tātou polkalame. Ai fia aka. Ia o te lo foi lai fia aka le skangaka. Wal tātou polkalame me malie. Io ai tele me malie tātou tala noa iai. Ia ma mea honga foi. Ai e mawhai o na mawaile ata ile au wala alo o ki liwai. Ia ma le whaawinga ina e le tangata la tau ia o lea mata upu ma lea mata upu. Ma le maali fo I lo wawa ai atu. E tustu singa o upu e whai mai ei tustu singa tangata o manatu o tangata o langona o tangata. Ona e loa I fo la ia tu ai ngā whale tangata ma le whale a onga nā onga il tangata le te wawa ai ei ma e whai tau I ona mawhau whaunga. Hei lore, o tele tangata o whai ala tō tustu singa fo I lea I lunga. Tele whapea o tustu sinima I lea tangata e wa whaali ale potol tangata la tau ia malona. Malama malona te mai ia la tō tustu singa. Ia o whaasino fo I e whawinga se fo I nis tangata. Langona o is tangata. O e tustusi mai tau. O e whaawinga ia upu. Ia ona whapea leo la tau le whai atu iei upu. Ia ma whapea atu e pōngi sa tele, ma vai tele. E soi me lo ma le au palau, vale ma le au whai upu sa I lunga. Iri ka o fia sisi o kou, au mai I lunga. Tele ele tātou whai numero ma lava ia tātou pōdisi. Mea tā ua le nā. E tufo le tātou pōdkalame e au ngā ma tā ua. Ile nofo malama lama le tātou o tunu. Ese mamau a le whaawinga ina, ma le wha malama lama ina. E isi fo I au pongisa. Isi fo I porkalama ma mea whapena. Au tātou ia. Tātou talitonu I le tulafono. Malona whaawinga ina. Malona wha malama lama ina. Whatalofa ia lome tuitama. Feelinga T. Nico Bird, watching you from Seattle, Washington. Ia vo mua mai lunga lau America, Tacoma. Ia, vapea foi ia Peter Enelico, watching you from Ranui, Waitakere. Vatalo fatu I leuso, ia talo tofaiono I Ranui. Ia, Peter Enelico. Western Park Village, Ranui, Waitakere. Ja, aloli le ngā lua ne yaso. William Brown, sua puatu ua. Oi le Paterika. Oi talo fai. Ia malo palaisa Paterika. Alo le onsai. Olo uso ia fualau Filippo Tavita Tauti. Talo falava. Watching you from St. George, Salt Lake City, Utah. Fafowina Tandielu. Locally from Papatoetoe, Polonga Leupena Unasa. Alo, leon sai, vaftai le mafuta mai, e sau J. Motors. Lea, e sau J. Moores. O Sevilla Sala, Queenie Chadwick. Alo, le sui fumanuia, o mamafa tabate, a perfo I Sarah, Utah. Aloha nui, ma lore sui fumanuia. O Pasikalia Polonga. O le mai mo mai te le lopo filme le mai mo mai ai. Lole sio mika talofa uso repena. Aftai le mafuta mai, ya malofo le ngā lulue. I le nei aso, lofa te lea tu mo oe ma le ainga.
ino sia fatumiti soli. Talofa lava, ia, vai, sa o leo mai ilunga, ia ngai o kua whawhinga ia, o fuatino mo Yosef, i le lopo a inga kapere ngo Evelini la tō ia. Se vai poi, o la wing singia le Evelini, o fa mai wa o le koe, no fo masia le polo kalame le kapo ai o kapere ngai. Le tātou whai lau tusi, Amelia Whabuana, talofa lava, ma lole soi fo mwia. Lui kun wai yu, ia, ma outou umalava, whamai. Pira eniliko, so vea, a whamai I ranui. Nau a vela ia le butter chicken and red wine. A wala talo whae. O ale lea timua, talo whalava, ma lole soi fo mwia. Ia, whapea fo I se pule. Lua manu vai petelo, talo whalava, o Siliana. Whea lea ke mai mō mai Siliana. Watching you from Auckland, Savea. Ia, whapea na fo I whonga whale pasi. Talo whalava. Watching you from Sydney, le ataua Savea. Ia, outo umalawa lunga, o le tātou apia fo linga. Press the like button, share our program today. Ia, toi whamanatu, e ngata le tātou tūtou tasi, I le aso lua o le masina o Uni, toi lua vai aso tātou tū vai le whamanatu ino le ono sfuma le tolu tau sanga o le matua o le tūtou tasi o Samoa. Ai pe o le pe o tau sanga ia a matai o na dementia tanga. Pio kau mau e kakoa kungu, umale tātou whawai le dementia. E le tau vale matua, ma le tau ngalo mea na atu. E fola le o atu le whaia. Nia we. Ma nia we wai whapea nā, le whauinga ina o mea whapea. Mata, na dementia ta ngata, maua whapea nā, ona ngalo mafutanga. Ngalo I mafutanga, ma le mafu anga nā laio na o atu tono. E tau ave le malo. Ia iai lo talitanunga. E tele mea tā ua ea o ina mai ai I. Mai o te tali tonu ai. E toi fo I mai. Ea le sunga la uli ma le latu vaenga. E whaatau teia ma whaatau nuu. Ma whaatino mea sa latu fola I le atanu. Sa whailoa I le so. Ia nisi o whaafita hauri wa tūlai mai le vā o fia me, ma le tō sifuru ma tō lima. Whaatasi ai ma la uli ma le tō lua sifuru. O mea na fola, e te tau o le whaatino. O mai tauina, o se ese mai ai. Ia le fionga le sao whaapito, po le tamai tai palemia, ma le tō sifuru ma le tō lima o le kāpeneta. Se ese mai whainga whaavae sa la tau maali lie uma iai. Se ese mai I le whaatino ina o nisi o anavatau. Po manifesto ni fuafuanga alualu mamao. Sa fola I le atunu. E o mai te tonu whai. Ai ina ua vale whangatia. Ua se ese mai eifia me. Mai le toi talano ina o mta upu nei. Ma le whaawawina. Ina ia pasia. Ewe I lava ina vale whangatia o lea lava o lo ta oto I le upu te le nale ma le ingoa te le nale. Wha atua I le atua Samoa o tas. Le nala ia. Ia malilenga. Ia malio le whaile tātou por kalame. Se I ia se I umare por kalame koe viria kulea malilenga. Le mea la le nā e tā uai, le mala malama le lei ai. Mō se whāteita inga. O le whainga whāwae lea na whāta oto mai. Ina ia mai au na talanoa ina. Ia le mata upu o te unga I whainga palota. Mua, whaawau pēr. Ia le tūlanga le talanoa ina o le mawhai o na palota atu. O tātou tangata o loa lalamba papa au I whafo. Waenga lo na lua.
Na o ni whaata inga leo lo amatu nei. O le toe whaafo i o le nufoa o le itu malo sa le aula. Wa leo o tātou baba ai lava i ai te mile nei. Ia le itu malo sa le aula. Sa iai ia sui ele ngata i sa le aula ia whapena fo i masa ma le au waa. Ia ma le fio ango sa le mungu. E vaenga la i o i tu malo, o le o toi i tu malo wha la la whanga, a o i tu malo wha palota. Le na o wha pipi i fwa isa la mumu i sa whata. Io. A sila la i ai. Te le alo na ese senga. Ma le whata waina, ele i tu malo wha vai. One i nu umani a fio anga, wha pipi i atu, i le lato whainu mera. Ia ma le lātou i tū mālo palota. O le si vaenga tā ua i le whaalawi lo ina mai o mea o se ese ai ia fia mea ma le tos fulma le lima mai whainga whawae ma mata upu o le manu lauti. O lea sa maali die i le se lau miliona tā la e to tongi e ai tā lafu i le tausanga. Ioe. A leo o mai tawina, i le li poti lena mai nei o le tupe, po o le toi le roina, the budget review, mai a te sema, o leo o vavai atu, e lei se tala tau whao popo o le tupe, no supplementary budget that was ever laid out. Ia ma fofola i tolu o le mautafono ma le paramene. Talu nei una tupu le mata upu le i le vao le whangatia. Ioe. Lea la o le tongia le se lau miliona ina ia whai ti a tili ia ai talafu. Ai wana o le ono sfulma le tolu miliona. Ai o le tupe lea, na maali lie au tasi uma iai. E te tau ona to tongi i tausanga uma ina ia vave o na alu i lalo ia le principal o a tātou ai talafu. O lo o tātou nofo ai tā lafu ai. E lei toi aini tātou no ngā tupe mai atunu ui fafu. Talu ono pale mai ia le whainga mālua le whātuatua e le atua Samoa o tasi. Ai tātou ai tā lafu whaaloto i whale. Our local debt within Samoa itself. Whea lai tu lai mai ia ai tā lafu ia. Ai tā lafu na whaia i tutonu o Samoa lava ia, i pā anga tō tino ale malo, mai i vaenga lea tā ua o le SOE, Samoa Owned Enterprises. O whaalapu putonga ma pisi nisi tū ma oti ale malo, e peo na yeile UTOS, le sifa, ma le nupi wha, lea na no mai ai, i te tolu lava loto i fale, le 5 miliona. Mo isi polo keti ale malo. E ale na, nisi nao whaatita inga o mea o lo tu lai mai le teimere nei. Awa leva ona te tau ona toi sila le malo, i le au mai o se valele. Io, te tau ona toi tanga i le malo, i le toi au meo se valele. Ina ua fisiringia la ia le sunga le lauri le mali toa ma le fionga ia mulipola. I se tāpenanga a le vaenga lea la auli ma le toa lua se fulu e winga le tala whaatau o le tupe po le tala au tu o le tupe po le tala whaau popo o le tupe. Lea la sauni e tune i tātou i le masina o iuni. O le tala le sunga le lauri ma le mulipola e le ise tātou tāpenanga e whaia i le tala o le tupe. Na paule mea, na o le tilo ma vava ai, i li poti ia na au mai nei, i le whaasoso ina o tupe. Ai pe ai se ana le whaia i se tala whao popo o le tupe, the supplementary budget report. O lona winga, e le ai masisi lava mea po o tupe, po o a lava le tala whaatau o le tupe, o la oi o iawhia me ma le to sful ma le to lima.
e tāpena mai ai ina le tala whātau le tupe. Ma se iwa aipe lale me o le whai ai se tala wha o popo o le tupe. Awa, na paule be lea na sauno i la uli ana le la. Ola ua tāpena ma sauni i ai ia le whātutua i le tua Samoa tas. O le whainga palota. For the very first time ever, that Lauli has now agreed to go to the polls. Let's go to the polls. Nā le wingal tala na. Tātou wō i whale palota. Nio. Mele nā i lo le leiai. Ua tāpena. Ua tāpena mamau. And Lauli is in the confidence mood. He is very confident that we can go to the polls now. Yeah. Ma ao mai le palota. E siampini, e malo le palota. Ya lea la na vavai atu. Tula EPA and HRPP is in a panic mode. Ua vavai mai lo le ua amata na momoli tangata. I o ile mauta o Samoa. Ia wai ai loa le mata upule na. Ua whai mai ua tauloa na whaatea tangata ia ua momoli o ile fast. Sui ia ua whailo o lato langona e fia a vea mani sui tau wā. E lalo o le fua ale whaatuatua i le atua Samoa tas. Aia. Whaatetea. O lo ta oto le tulafono. O mana whailo fo i le tulafono i le fionga e atu e whilolo John Stanley. E ngā lulu e pēr i lato. O lea ua whaalia e fia o i le tofi. Se i vanga nā o atu ia se tema o ke topa. Ona wha mau whailonga ina lea o le lato le stala as a candidate. Yo le la tuli e tu nei. O wa langona na tuli. Wha malolo malo tangata nei. Le foi la soli e mal tula fono. O le stala. Ma le whai o le tautinonga. The dates are already been set. Provisions of the Electoral Commission Act and Office, as the Commissioner of Election has stated, until such cases as individual candidates are already registered by that due date and then signed a proclamation. Ia po o le lato tautinonga. Ia. Ua sauni e oe. Tu ua lato ngaruenga. O na o lola i le wha mawai alo ia. Ia peto e tasi ale vai aso. A ngā i le whainga palota. Ta ua la le nā o le malama i le tulafono. Le fwe la so sofa atua le tulafono. La eta oto. Ma pula mai i ai. Le fionga le komisino whainga palota i atu e whalolo John Stanley. O tau sisila iai. O le ilonga se me Fesasa ia i whaalou le manga, whata i whaalou le manga i le toina le, alaina te lo le i le tulafono. E i le taimi ma le tāpu raa, e whaatino ai, o le i totonu o le ofisa o le komisina, o whainga pānota te unga nā, ma whainga whawaena, o ai la le toi pisa i le whamai o le mulmuli ta i whainga whawai. Lena, tātou wō, ia tātou talafou i vai whanua. I le ngangana Peritania, pēo ini tātou tala, se i vāwai atu iai. Yes, whaftai o le mua ia tātou talafou i vai whanua. The latest updated local news in English language. Ia, on sai mai o le tātou se e tu lava iai.
Ia, o si mai le whaafonga o a tātou telefou I vai whanua I le ngangana Peritania. Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo. In this update, David Seymour is disputing claims about his contentious Regulatory Standards Bill. An urgent inquiry from the Waitangi Tribunal has found without significant consultation with Māori, introducing the bill to the House would be a breach of the treaty. Seymour says claims Māori haven't been consulted are nonsense. There were 23,000 submissions on this bill, 114 of them from iwi organisations. The Finance Minister says without the film subsidy, the industry would pack up and leave overnight. This year's budget comes with a $577 million package for the film and TV industry to help the sector compete with the Hollywood studios and Paris red carpets. Nicola Willis says this creates money in the economy and jobs. In the past 10 years, they've taken $1.5 billion worth of rebate, but in return, New Zealand has got $7.5 billion worth of investment from that industry. A member of one of the country's most prominent Māori activist families has been found guilty of historical child sexual abuse. Taiawa Harawira is the brother of former MP Hone Harawira. A jury at the Auckland District Court has found him guilty of 2 charges of rape and 4 charges of indecent assault on a girl under 12. He was acquitted on 2 counts of indecent assault and 1 count of threatening to kill. Harawira will be sentenced next month. Woolworths says it is New Zealand's tax system which is putting its prices above the rest. The supermarket chain has released a paper which suggests our products will be lower than Australia and the UK if GST were excluded. It made the comparison using core grocery items like milk, fruit, meat and hygiene products. Woolworths Managing Director Peter DeWitt says he wants the public to know the truth about the sector. And that is news. In sport, the Highlanders are hunting a win in tonight's Super Rugby Pacific Derby at the home of the Hurricanes to keep their playoffs hopes alive. Highlanders assistant coach Clark Dermody expects his youthful side to give it a good crack. Ironically, we've probably played some of our best rugby this year compared to last season, so whilst it's frustrating we're not quite getting the results, there has definitely been growth in the team year on year, so I guess that's all we can ask. Kiwi golfer Ryan Fox is brimming with confidence after his 4 under par first round put him right in the mix at the latest men's major, the PGA Championship. And that is sport. I'm Susie Nordquist. In this update, David Seymour is disputing claims about his contentious Regulatory Standards Bill. An urgent inquiry from the Waitangi Tribunal has found without significant consultation with Māori, introducing the bill to the House would be a breach of the treaty. Seymour says claims Māori haven't been consulted are nonsense. There were 23,000 submissions on this bill, 114 of them from iwi organisations. The Finance Minister says without the film subsidy, the industry would pack up and leave overnight. This year's budget comes with a $577 million package for the film and TV industry to help the sector compete with the Hollywood studios and Paris red carpets. Nicola Willis says this creates money in the economy and jobs. In the past 10 years, they've taken $1.5 billion worth of rebate, but in return, New Zealand has got $7.5 billion worth of investment from that industry. A member of one of the country's most prominent Māori activist families has been found guilty of historical child sexual abuse. Taiawa Harawira is the brother of former MP Hone Harawira. A jury at the Auckland District Court has found him guilty of 2 charges of rape and 4 charges of indecent assault on a girl under 12. He was acquitted on 2 counts of indecent assault and 1 count of threatening to kill. Harawira will be sentenced next month. Woolworths says it is New Zealand's tax system which is putting its prices above the rest. The supermarket chain has released a paper which suggests our products will be lower than Australia and the UK
if GST were excluded. It made the comparison using core grocery items like milk, fruit, meat and hygiene products. Woolworths Managing Director Peter DeWitt says he wants the public to know the truth about the sector. And that is news. Ile malua fiafi Hangi mali mele matangi Fa asololo uma fofau A osifunga laau Fa amali eina Lo utu ina nau Mo onga uale mauti noa A oai ea sana ingoa Tinea se ifa ali mai Walalele o ileva ai Via toi te patasi atu ya oe Me ete tali mai I oe Tinea se ifa tali mai Walalele o ileva ai Tasi ile malua fiafi Hangi mali mele matangi Fa asololo uma fofau A osifunga laau Fa amali eina Lo utu ina nau Mo onga uale mauti noa A oai ea sana ingoa Tenea se ifa ali mai Walalele o ileva ai Via toi te patasi atu ya oe Me ete tali mai I oe Tenea se ifa tali mai Walalele o ileva ai Mo onga uale mauti noa A oa
strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Deep down I know, deep down I know that you're here with me. Here with me. And I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Oh, deep down, I know that you're here with me. You're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Come on, put your hands together tonight. Sing, I believe. I believe, I believe. I believe, I believe. Come on, sing it a bit louder. I believe. Come on, let me hear you say. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe. Come on, sing as loud as you can tonight. Come on. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe through you, I can do anything. I can do all things, 'cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open, strongholds are broken. I am living by faith. Just I believe, I believe, I believe. I believe, I believe. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitua so le vai aso. Let me
Samoa o so usaulena asala senga ngana la fo ifo ngava o nai fo tuanga la ile musika va ailo sane ingalo na tata 1 2 3 4 get your woman down the floor gotta get up get down if you gotta get up get down 1 2 3 4 get your woman down the floor gotta get up get down if you gotta get up get down move move shake shake and drop what your mama said move move shake shake and drop what your sister said move move shake shake and drop what your mama said move move shake shake and drop 1 2 3 4 get your woman down the floor Ia na, lau whaipes Joshua Matu'u ma Dr. Rome Production. E na walua se pulu minute wa te aile tu lai ono. Ia o keo wha upe ale lava ngā pese kau ke oe momori oe ma ia e pupula le le lunga o le ala tele. A wale te tautuli moe. O le asa wharoile le mea. O le asa whole nei. O le to ati le isisi alu sa o le fale. A uto masani e. E o mai ki whange le RSA, ki whange le mea, ma ki whange soloi. I sa mole na. Ia o kifa i lalo pulu, kifa i makawhanga. Ia ma kifa solo kua ia inga. Ai, nei fo i la tau ia, ia peo las wharile. Ia, e le o sa o le fale, le whalongolongo mai ala o li o la mepa, o a whamasanga lea ata frost, ia o le toa telo i la tu, le masisi alu sa o le fale. Ai o ngā tai le lo whanga, whale le masani o le while loa, ia i le no uhori. Ia makau pepe loa ia inga. Ia whamalo atu oli il tātou no uhori. Ia mga luenga le lei sa whatino. Ia ai mai se fo i lo tau tauti ngā. Mō o tau lava ma ainga. Ngā luenga sa e fiang i aso sa e rewhi ngā luenga le lewa i aso. Whaafia na e tuai. Ai whaafia foi ona e whanoi e te wawe alu le whale. A wo winga umanao o ami o ngā tangata e whaatino. A o se tala fia mo e na whale wa e ane le Faiva o le sunga le toina. Ia fui awa tu yoti i lea wa e mai le Faiva a le whai mai e mau le Faiva. O isi ati na e le leia mo i tātou. A wa e fia tau mawha lama e tau. O mutua i o ofo al tau taile. Fitu aso le vai aso. E ono e whangotai. I o nā lole i lana sa pati le aso tona. E fitau samila i se ia. Whaftai atu mo le whaaloalo na po. Na o latu o wafe i nā ele. Le teimina toso mai i le waa i lunga o le tautai i a fui awatu yoti. Ka e ma tautia. Nioi. Alu ma le whai, alu ma le kama i marie. O lua tasi tolu iwa, lua fitu tolu valu. Waisa i amole asu sa, le to na i le to ina mole olo matua. O lua tasi tolu iwa, lua fitu tolu valu. A o te i afu i ke alu molin. Ma le whaife au ma le whaletua. Awai ke o kwai oe tilo i meo kulas. Le a lava le tua i ngā sai se te mana oe. E ta o tua le te malo, le tau i a te oe, le te milena. A lai fresh, Kala alu telefoni o lua, tasi, tolu iwa, lua, fitu, tolu valu. Io na ia mātou tama i atina e nā. Mai ngā tei le ngā tei whale o Faiva o Samoa le ua ngā Gagaifo. Ai a e mai loa. O seu mai i whanua le whātou teinga, ma le whātamaso ali inga. Ale tautai le ngā tai whale. Le ala wa tō le whale o tautai. Lau sa saa Faiva. Ai o atu loma Samoa e. Whakau ka. Kai lua se furu, kai kōl se furu. Ai a te tele whapene. Tele maua se snappa whapea. Se lima se furu. Po le whapea. I se whale ia. Se songi mai e le au Faiva. O le atu sa vea mara. Mo le tautai. O le ngā tai whale. Tu mera nā le telefoni, o lua tasi, tolu iwa, lua, fitu, tolu, manu. Na o mai leo lau tala noa, ile mata upu lea o lo o
Le vesi e ale tunu u le tūlanga o le taunga tā o le soifuanga i Samoa, ma le taunga tā o loa. E mafua mai. Le alavan sao noa ia le sa avea foi. Ia ma ministao tupe i le asuan lela. Le fionga ia Mulipola, Ana Rosa, Molio. E mafua tia. Tātou o lango. O iai la manoa. O iai o tātou whanua. E ngalu e ina o tātou whanua. Nga pua a whawhanga nga povi. Nā whaua maua mā moe i lea tunu. Tātou te le whalonglonga. O toi whawhangu mai i a tea. A iei e malamalama i ale i a tau sa vea. E ola i tua sa ola i tua mawa ai i a tea. Upusa sa oa upu nei e vatu. E le whaatoa ina o u ele malau whanua i whaatoanga o le puaa, o le moa, o le povi. I sola ua malau whanua mai ele lafu le mū o mulitalo sa vea i tua amatanga lo matua. Whaito tasi i le aina. So se mea lava e iei whanua o sa vea, tau te wawa ai to anga te tele, e alu whatasi. O le talo, a e watu ai le taamu o le whai le wā. Whai o i le maanga whape au tau mana tua le ang i atu i sālua whata. O na whatu tū lo le i lau tau matau o le a e pea la e alu i uta. I whanua o lo i aiso la ua, manunu, ma sauni atu. O tu atu la o sauni atu. I le mea ta ua vaisenga. E ei la le ala sopo le na, a e sopo ia le ala le na, e te whaifo lo i le isi tu, whale a lili. Wa e tau nuu i tongtonginga. Ma le atu whale a lili. O tele tau sanga ma teimi sa au sa vali e i nā awala. E mafua mai tūlinga whatasi ma si o ta maa ma nai o na uso ma teito o lua o na tua whawhine. E le ia la se no fuanga i tua i nā. E le maa sani ai ia li atau sa vea i le tua vao ma tua sivi i nā. Maunga o a lia o ngā ele vai tavae o vai senga. Se i o tua ilisi tu o whaleli. Awala sopo ma awala tāna, sa masani o na sopo ai ia lea tunua o leini ta avale ma tele ni solo whanua. A tilo la tangata i tua i lau ainga e tō tele a o leulu matua. Leo te talatalatu. E whaio le fua mata i le tai au po e le iusu le aonga. A o le whawhanga ino o pua, o moa. Na e whalongolongo mai le au ai pua ana le i pua asa vea, ma le au ai moa ana le, e matua tele le mea. Kai ai moa kai kala kou ia so uma kai mi uma, lai whai le saka ma le whaalifu. A la ua uma o nā fifi le le lau whai. E saka whakasi a le whaalifu ma le moa. Ion ka loro ka ai, e alu rola e toi whai mai mea ai pua. Ma moa mo tua i lata pea ato, le moa le la alu ki sau whai lalu le vi. E ai kokasi. Ala le nā fo i pese fulu ata matua moa. O le tu fua mata tau whaatasi le teimi atasi. Mea nā un whamai si o tamba. Ua uko wawai o dementia o ai kako mkua moa, o dementia fo i mkua moa. A matana meua soso le mea mkua moa. O leilo le leia le mkua moa, le kankale aia o ngafua moa. Ere aia se maite aia le kankawai lua. Wa te watu su e lunga le mkua moa, a mai fua moa e lua le mkua moa. Ia ku kongo le saka. E whai ala saka mai. A watu la na i o cousins mai e pia i mo taa mawai ala. Ma le whale vai monga. E watu e asi ma taa whao atu i uta. E lau mai le tangatalo. E o mai e whai ia la tuto na i e pia. Alafo i e tele.
ia whanua ia pia. E ngā rurue, e whapea lava le tō tele o tangata i le taulanga. Ai longa iei ni whanua ngā lue o le whalewai maunga. Ai tasi ia nuu tū taulanga. Ele ilo e la wali i e wai le ingi o la whangua mo. Na o tangata e o maino nofo i tono o le whalewai maunga. La tū tele i loa le ta mao a inga. Ai maise nuu nei e tolu. Mo taa vai ala mangyang. Awa fo yo nuu ngā o ele ngā lue umalawa o le tala loa le nā. E aluatua i le afe. Ma le ave i mangyang. Kolosi ane i o le whale le fe e tua oi ai i tua ma tanu ngā manono. Aluane ai i vai vase. Wha solo i fo ai tua i nā. A kolosi fo i lungo mangwana e te anga i lauri. Sau ta milo mai ai i nā. I whangali ele whangali vai lele ma le tongo. Sunga leisi no whanga sa tele ai le povi ma whaato anga sa whai ai le westeke yasuia. Alala ua toi whaa ma toi whaa toa nei e nu umawhio anga ia. O latou ele na ave le vai teimio siamani. E whai ai i atina. O le mea la le o yeila o whamtalanga. We were self-consistent. E whai a tātou whaatoanga. E whaalango lango o iai o tātou wainga. E le o so oi le whale o loa. E whaatau maini moa po a ni a ano manufasi. Tele le talo ma me umwhapena. A in tangata tuwai lava o a inga o le whalongo longo mai. Na wawa lau te mana tua le tamai titi le tau talatu. Ana latu te tonu la ia le iai. Alu watu le manga fase i tau i o le mātou tua o i makoki. I whanua ia wa o manu maloa i nei le sa ia koki. Leo Van Reiki. Isto ino poloai i Michael Van Reiki mai latou. Nā reo toi malo o mai whanua na. Wha solo anga i liu. A watu tangata. E tutu mamatua maofa. I le tamai titi e tō tasi. Ai fofola atua i le tō anga e tau i lunga o le tua sifi. Aso tō na i uma. Au te wawetu ua mai lea onga. I lea so tofi ma lea safareile. E tā pena le tauanga. Whapea fo i le lauru au. O ato popo. O le tele o tangatalo e mwhauna whai le asfareile na ai ave le tai aole. O le lima i le ono o tangatalo o tangatosi tolu fo i le. Ia. O le tangatalo e tasi le nawa i tau a mua mai ei. Ia se lau lima se furu. Tango le whapopo. Oka le tele o nā tupe. Ai mori mau uma le tō tele. La e soi fua nisi. Awa ai mai lo o toi anga i atu iuta. E talie. E wawa ai mai i Polokalame e whai. E whaalongo mai i mea tātea a fia ai ma whai ai se tautua le au i le atunu. La tau te manatua le lei le tala na nasa au tūsia. The boy from the mountains to the bright city lights. Le tama mai le maunga. Na o lava i mea na emo ai mo li. Ne o te awa saua o lai le taulanga. E mo na o whanau le taulanga. Tono mo taa mo le mātou. Nu umale ainga. A o le o langa atoa. Na ave lo i tua. Ma o le tā ua i o lea o langa. Tautua ngā lue, ma wawa ai pēr i lo mātou ta maa, ma lona a inga. Ma le whaatulanga ina fo i o lona a inga. I le tū ma le anga, o se matai ta lavou, tā fiti. Toa e le isi se pala ai maula vale sau, whapenana o taumuli ai. Asonga fua, nana mai o se ia lo tamapo se mailo fo ilea a mai
walu la to su se pupula tanga fo le wa le ingi a inga man e ave sulu ina ava se ma ilo la mai se ta te fiu su se me fo le tau tau wa ilunga awa mai wa ai mai le mapusi ya fasi fo ka ko inga what a beautiful lifestyle if you sit down and look back. Toi tō manatu ma toi wa ai le mamao le ala na sa vali mai ai. Ma mea sa whai sa le ai ei se polonga. Ma mna o mia ni tupe mani mea whapena. E te ola whalango lango. Awa o mea i e whai o lima. Tele le whanga ngā moa. Tele le pua. A o mai fo inisi pua o lai whalango longo mai e le di whai au ia au kuso moa. Sunga a Mao Peter Rash mai lato. A Mao mai fo India lato ta mai pua palangi fo i au le. Ye fiu so. Wa umanga langi langi. Ai so via. O mai. Ya Mao tu fo India ta pua e o le lai tu. Ai na fa ona fa saula i le o ta pua. Ai pua ala buri e se mai. Le matango fie le na, o le mea te tau na toi fo i ei Samoa. Consistent farming. Farming for your family. Farming to feed your people. E le mana o mia ai le o, e au maini moa, poni pua apo ani ano manfasi. Ia fa pena fo i meo mea tu aisa. O meo tau mawhatu apa. Ioi. Eat fresh shai all the time. Umana whatau. Wai mua umala au tangatalo e lima pe ono ma umama atu popo. Ile maketi. I savalalo le te milena. Awafo i pisa. Talo mapo mai ele o le anoa maa. Ia kau fasi au e tangata foia ma kukua mako ma sangi umalau fa kau kalo ma kua ko inga. Maka mai kiki le. Ai le ua sa ua le umia. E le ato se lua i tu lau te ta alo i le. Ia wa manatua e la langa mai fo i ato mai tua. O le tele i o le tapenanga. Ta te tua i ata i te lea onga. I aso uma, aso uma. Ona le whanganga o moa o pua. Ai ei ni povi tau susu e tasui me iei po. Ta tau le susu o le povi. Moli mau nā o lai wharongo longo mai a lau a inga matangata o le nuu o lai umi lo lātou suifua mai talo o whai. O le te mai titi a lea. Nana whaia le whāteita inga. I le mea na tau tua ai maola lona ainga. Ioi. Ne whalale nā. Au tau nuu lo i Samoa. Anga i loe wa ai ale tinala inga male tama. O te lefia no foi. Ioi. Alu saoa i tua. Wa mautu. Ma mau popo. No foanga o fale. Mana nei. Ioi. Le ta ua le na. Ma le nganga fo le na le na fo i atu ma fai i. I na yo te yolo no foi. To anga tu umele le ele. Ia tate fifia lava la tate aluatu. O lo tele alato, wha i o tu o le fale i alato. To anga ma mea whapena. Awa, o le mea lea sa tilo ia i aso ia. O wola ai to tasi i le tonga vau. Leo o toi whafangu mai ana le lae le sunga la uli le mali toa. Whaapena foi. Ia le fionga. Ia mbuli pola ma le fionga ia leota ma i lato umai ia na whaatale noa. Ua toi ta tai e ilo mawhauwhau. Ai ina ua oula i titi pa ua 5 pe ono o tausanga. Na abe ia utua, sa unofo ai ilo uta mamatua ia tumanu vao la vea ai lama. Na pau foi leo le to ina sa whailana o ngā umu tau popo. E tau vā ma le au milionea sa iei le vai te mile nao le to inga. E swafa ia maunga tai pepe kela. Se amani. E tau vā ma le fionga ia tai. Maunga tai.
ma le lātou whale tau popo i lufi. Ia o mā ua ma si o ta māmatua. E tolu ātanga tūtumu tos tolu. E alu i le. Ia o fua uma maina o popo anga ia e veni ma i Nelsoni. Tau whao fiofi mai pe maua mai se awa noa i le pasi e stama. O leni maunga tai. Lea o vai e nei wa swafa ia lua i talo. Ole na. E ofotang mai se e avia kang kaloni ka mai kiki. Ia soko nga i uma aso tona i uma na whatau ia tangatalo. O tanga o ato popo, o le lu au, o le tauanga. E fisita, o lea le taimi e whai e inga luenga al nei tangata. Al nei tamai titi. O le meo le whataunga o talo, ta te pisa ma fu e le tau talo o le tangata, a tangata whatau. O avo le vave o la tau talo ai. I mao ta whai tangata i tausi sila mai leo matua ia. Ia, maa uneima si o usola i titi. Olo o avea neo se satini lutena fita i Amerika. Leo toi mao na uma na litaya mai la ia lea. Talo mai ele o lea noa ma. Mapo, leise su, mai a avea o kalo ia kalaka kamon. Ma kia mo fasia le leia o epe avaku e felisaka pe faile me la sa e susu o kalo. Oelo. Ko e saua mal kankalo le, i le vaso le te sau e fasi. Le no fuanga lava le na e tasi. O le poloka lava le na e tasi. Ua masani e tangata e umalo. Ta ai tanga le tama. A nga ilo i tua aila inga mamoi. Le saka le sosi. Ia na mua molole o le pea kangar kamau. Alu i mo taa. Ta oto o maatu waile na tupe e tolu se lau. Ai fa mai lo tina o iso pase se fa le ia mai se le lima tala na le lot fa tau se na tulu ai longa wa ka ele kua fa ka ele foi kua o kua e ma il kanga ka le ka ele so o ai le malulu ai a wai timu ama felesi ma to ulu le timu i teimi uma e ola la usiusi me uma. Ia, o le ori le na o le toe te tai o Samoa. O e ngā lulue i whātoanga. O e whātoa o tau ele. A mai ni au moa, a wale mea na moa ia u tamai pua ama moa. O lo u ankoro ua whai ilangi le wholaunga. Ia le o a whanu. Malo anti a Olivia. Whapena fo i lo ankoro. Ia maunga tai pepe kela malona to olua o le tua fine matua o lo tama. Sa tele mea le tamai tai a Auntie Celestine. Au te lau au to ota ia e whawhanga ai o na maua mai leo ni au tamai pua a se lua. Ioe, matausi. Na e whanongo mai. A wala au lo le whanganga a se vea, lei ataua. Nai wawa aile e tilo i le lua se lau pua. E o mai uma le teimi e tasi. E se tu ai ngā saisi e whapea. Tama i size 2. Ka ki ai pua a every 2 days, waka kango whai se pua. Nai mele angai. Ngā lue e malosi, wa ai le ola ma lau siusi o mea. Tango e whaonga. O e pule mai. Awe fia i se mo aile mo. O toi mafau e se le sao le sao nonga la ulian le la. Whamatalo fo i malona so i fuanga. I le tupu wa i lona ainga. I le ngā luenga sa whai e ona mātua. Le fionga e pelota i wau fosi. Ia. Ma le tina. Ma le wha toa ino o lātou ele. Lala na, au te matua tali tonu wai. O tātou mata na nana, ne mea ua o iai. Nā mata le whāse fulu containers, po le valus fulu foi containers e o. Wane, o mai,
tausanga na te nei wa pa u containers e alu I fafu. E mai I le talo ma mea whapena. O lava I le tasi o le container, I le masina. Aisea. Wato anga e a watu o loa mai fafu. A taunu ula o loa na I fafu. O na whaasoa la ia lea I whale o loa. A toi fo I containers. E le ai ma se mea I ai tutonu. These containers return empty. There's nothing to fill these this containers up. Yeah. Te alale nā. Nā lesi whawhita uri wa tūlai mai. E tusa ma le sfulu lua I le sfulu tolu wafe. Le au whainga luenga whaawai teimia Samoa, leo wai whafu. Ule ini mea, e whaatutumu e containers, e o mai le ini mea iai, tonu aisea. Ule ini si e ngā lua I whaatoanga. Le ala le na sau no aila, ule I le tau tau fiofi. Ma se I toe si la sila ma toe au talu le polokalame o le RSE, Regional Employment Scheme. O mai umai whafo. Wa le aini te ngata lātou te toe ngalua ina ma whātoa ele ele. E matautia. Nā le si whawhita uli wa tūlai mai. Wa lai ona taunga tāle soifuanga ma whaalango lango e o loa e avatu I whafo. Tātou le ngā lue. O mai I whafo tangata. Wa le fia no nofo. I Samoa ngā lue. Ele mo lātou tofi e tau na whai. Ua le ngā ioi, le ofisa o le price control. O le ofisa le nā I lalo le vainga, o tupe maua le atunu o pisinisi mala manuia. Ua pule lava le fale o loa lātou ia ma le supermarketi. I le tau e si I ai māua lunga o lātou. Lātou tau. Ia o lātou o loa. Wale le price control. E o e sa ili ma mō lia tangata nei. I si I tanga o lātou o loa. Wale ma whai. Ma ngā whatia. E tangata lau tele o le atunu. Ia. Mea le nā. O la la tiu tele malo e whai. O e whai le mea lea. Ave tua o tau inspectors ma oe wa ai whalolo nei. Wa uba le whātu langa atu le price control, le tau o le pauna suka, ma le pauna mamoe. Ala unka ko ai mamoe. Onga wale ko anga oe whaifa lei, pua whaifa lei ia, na kou moa, ano man fasi. Kausi au ko pofi. Manu palang. Tasi le nava enga. Nana maua o tangata nei. Longo le leo, whai whaasalanga o tangata nei. Tele tupe, wālu wai. A tangata lau tele. Ile ta si I whaasoli tu la whono mea nei. Le si la vaengo, la le mea tauna whai ei. Tauna whasosoni whai le malo, incentives. Whapa u te isi lalo, le se fulu lua pasene o le GST, lale e VAGST. Papa u te isi. E whasosoni e pisinisi, whasosoni I tangata lau tele. Ia le nā. O le tau ave pas. Ma tā upu tau ave nā mo le tātou porkalame o le tāno ava I lea soa tai au e te maua le sao. Tufa le tātou porkalame. Se I whaafufonga Samoa. Ai se I lau sa saa pēa. Ma tā upu e te tau. Ma ono mea. E toi manuia ai I alo tātou o tunu. Ia le nā. Whamai le tua vai lua tusa so tātou manuia, tātou wheloa I lea so tai au, whamangalo fo I se leo leo. Auna, le tāno ava e te maua I le sao.
Samoa I lau whaafonga mai I atunu o fio le lalulangi, lungo le apia fōlinga, ia whapea fo I le tātou Facebook po le YouTube channel. Ia, e sa o li tala le mātou ta māmatua. Taile, toi ki mai lau la au po lau le tio whalongolongo tai au. Ta ua e la vea levi. Au ndanga me le tautua. Ia to ina mātutua o le atunu. I le leini aonga. E o le to ino se yuli fuyono fai wasu. Ai altanga te tau whio lolola na onga o tapu I kuka. E tapu I brown. Ia ma si tina ia eni so far. Ala to tele la tau nei. E o si to ina o vasa. Ia to tele o to ina mātutua sa la to whaia le nei Faiva. Ia whapena fōi I le to ina matua. O lo mātou nuu fōi vai ala. Le fionga ia ma ilo seipele. Ia, lewa sauko ave pasi. Ia, tātou whi loa I le asoa tai au. Tele fōi mata upu tau ave o le a tātou tala. Noa ma whaasoa I ai. Ai lea fia whinei. Manuia le fōi atu I mauta malawa. Whapena fōi la tau o tāpena. Mole sifipo e pei ona tāpena pena mai ai. Ia leu so ia sau, seu, si ufanua tu auto. I le vi I o le sio mātou nuu I mo ta ama le whale vai maunga. Tāpena ele vai maunga college.